Tak środoładnie bardziej oficjalnie. W zasadzie siedziała Sofina i... Ten miał naraz. To będzie radość. No pierwszy. Mariusz, weź wyjdź, bo mi zaburza świat. Żartowałem. Nie ma takiej dyskryminacji. Dobrze. Jeszcze nie zaczynam, bo nie ma jeszcze Suliny, a to się powiedzieć. Ale ja jeszcze nic nie mówię. Słyszałam już, gdzie jesteś? Dzień dobry. Teraz kolega musi nacisnąć guziczek, żebyśmy mogli wystartować w internetach. Dzień dobry, Mariusz Mówka, kierownik wysuniętej placówki edukacji pozaformalnej dorosłych, Kaszubski Uniwersytet Ludowy. Serdecznie witam. Jesteśmy zaszczyceni, mogąc Was gościć. Mam nadzieję, że będzie to początek długiej świeckiej tradycji spotkań kobiecych w KUL-u. Przed nami pasjonująca debata. Dziękujemy organizatorom, partnerom tego przedsięwzięcia. Dziękuję koleżeństwu zespołowi KUL za przygotowanie organizacyjne. Dziękuję Wam, że poświęciliście swój czas, a czasami wybraliście dobro debaty nad wartości rodzinne. Tak. Nie wiem, czym się to skończy. Miejmy nadzieję, że pójdzie ku dobremu. Wtedy się wprowadzę do KUL-u. Jesteśmy otwarci. To co, miłych 2-3 godzin. Pamiętajcie, że jeszcze tam jest bufet, częściowo nienaruszony, więc jak zakończymy albo poczujecie się zmęczeni, to oczywiście zapraszamy. Tak, w trakcie też można. I w trakcie też można, gdybyście poczuli się, no właśnie, w potrzebie takiej energetycznej. Dobra, to dziękuję i oddaję głos prowadzącym. Proszę Państwa, jedno z najważniejszych i najpiękniejszych wspomnień, do którego się nieustannie odwołuję, to było spotkanie, na które namówiła mnie Sulina w Żukowie, na koniec Ulek. Było bardzo podobnie jak tutaj, ino było jeszcze więcej kobiet, a facetów było mniej więcej tyle samo. Ale temat był ten sam. I to, co sprawiło, że tu się spotkaliśmy, a bardzo dziękuję w imieniu Instytutu Kaszubskiego, KUL-u, ale też naszej pracowni badań nad kulturą Uniwersytetu Gdańskiego. To, co tutaj nas
sprowadza, jest związane z czymś, co miało miejsce kilka lat temu, kiedy z nieżyjącym już prezydentem Pawłem Adamowiczem rozmawialiśmy o tym, czego nie wiemy. Wtedy w pierwszym rzucie doszliśmy do wniosku, że bardzo niewiele wiemy o tożsamości współczesnych Gdańszczan. I zrobiliśmy badania, książka tutaj stoi, nad współczesnymi obliczami tożsamości Gdańszczan. To był 2018-19 rok, dedykowaliśmy książkę prezydentowi. Ale zanim zdarzyła się ta tragedia, już po tych badaniach, kiedy już książka była na ostatniej prostej, po ostatnich wyborach, kiedy prezydent Paweł Adamowicz został wybrany, miałem okazję tak rozmawiać i Paweł pytał, no dobrze, ale co teraz? Co dalej? Jakie priorytety? I wtedy miałem taką ideę fix i mówiłem, słuchaj Paweł, wy, samorząd, musicie myśleć perspektywą czy punktem widzenia kobiet. I podałem mu jeden przykład. Mówię, w Poznaniu zrobiono wzdłuż Warty piękny taki trakt spacerowo-rowerowy i tak dalej, i no pusty. Dlaczego? Bo nie ma tam świateł. Nie ma lamp. A kto chodzi przez znaczną część roku po takich ścieżkach? Moja żona mówi, kto uprawia marsz szkieletorów? No, wiadomo, kobiety. Ale jeśli to nie jest zrobione wedle ich spojrzenia, czyli bezpiecznie, to po prostu nie będą tego korzystały. I oczywiście rozmawialiśmy praktycznie, ale powiedziałem wtedy, że bardzo bym chciał, żebyśmy kontynuowali te badania nad tożsamością Gdańszczan, ale żebyśmy zrobili badania nad aktywnością obywatelską kobiet w Gdańsku. I zrobiliśmy drugi projekt. Te książki też, jeśli będzie ktoś chciał, może sobie oczywiście kupić, to jest lokowanie produktu, ale zrobiliśmy Gdańskie Wspólnoty Obywatelskie w perspektywie kobiecą. Bardzo trudne badania, bo przypadł wtedy pandemia. I zaczynaliśmy w normalnych warunkach, a musieliśmy realizować badania w czasie pandemii. Ale udało się zrobić te badania. Bardzo różne światy kobiet badaliśmy. Zrobiliśmy konferencję, zrobiliśmy specjalny numer naszego czasopisma naukowego. Te wszystkie nasze badania, konferencje inne mają zawsze jeden charakter. Zawsze są spotkaniem ludzi świata nauki i praktyków. Tych, którzy różne rzeczy robią. Kiedy zrobiliśmy te badania, wymyśliliśmy sobie, że nie możemy odłożyć tego tematu gdzieś tam na bok. I wymyśliliśmy sobie, że będziemy robili debaty w Gdańsku i robimy 4 debaty w Gdańsku. Wczoraj była druga debata poświęcona rodzinie na gdańsk.pl. Można zobaczyć, była pani, która animuje żony marynarzy, była pani, która zajmuje się edukacją domową i była pani, która w Gdyni zajmuje się w ogóle organizowaniem czasu i przestrzeni dla rodzin. Bardzo ciekawa rozmowa. Ale dla mnie, jak zawsze, najważniejsze jest to, żeby to nie była tylko debata metropolitalna, wielkomiejska. Zawsze mi zależy na tym, żeby był drugi nurt, żeby było spotkanie i rozmowa w terenie. I z tego zrodził się pomysł, którego pierwsze spotkanie, pierwsza edycja jest tu dzisiaj. Czyli żebyśmy rozmawiali nie tylko o tej aktywności obywatelskiej kobiet w Gdańsku czy w Trójmieście, ale żebyśmy rozmawiali też o aktywnych pomorzankach z różnych obszarów. Ja wiem, że to są również gdańszczanki, czy tam powiedzmy z obrzeży metropolii, ale jesteśmy z bardzo różnych światów. To jest pierwsze spotkanie, to pomorskie. Będzie jeszcze spotkanie w Tczewie i będzie spotkanie w Słupsku. Chodzi też o to, żebyśmy docierali do różnych światów, różnych miejsc. Bardzo się cieszę, że takie spotkanie tutaj w Kulu. Było dla mnie oczywiste, że jak będziemy zaczynali tymi spotkaniami, to musi się to zacząć w Kulu. Co widać na załączonych obrazku, że nie tylko dla mnie to było oczywiste, że tak to powinno być. I też mam tę nadzieję, o której powiedział Mariusz, że nie będzie to ani pierwsze, bo to nie jest pierwsze tego typu spotkanie, ale na pewno nie będzie też ostatnie. Wśród różnych tez, które się pojawiają, o których mówię studentom, to jedna z nich mówi, że trwa rewolucja kobiet. Tylko ona nie jest taką rewolucją, do której byliśmy przyzwyczajeni, że myk, myk i jest. Nie, ona jest długo rozciągnięta w czasie,
ale ona trwa i jej skutki widać. Trzęsą się struktury społeczne w posadach i wywołuje to reakcje różne, na przykład populistyczne, nacjonalistyczne, ekstremistyczne, radykalne reakcje. To nie jest tylko problem, że tak powiem, nowej pozycji kobiet, ale to jest oczywiście też problem nowej pozycji mężczyzn. Mam nadzieję, że kiedyś zrobimy też taką debatę poświęconą męskiemu światowi. W tej chwili koleżanki, koledzy robią wielkie badania, chyba w 20 krajach na świecie, nad wzorcami męskości. I naprawdę, wierzcie mi, te badania są niezwykle ciekawe i pokazują ogrom problemów, masę problemów. Też trzeba sobie z nimi poradzić. Ale dzisiaj będziemy rozmawiali o świecie kobiecym. Sulina będzie mówiła kto, z kim będziemy rozmawiali. Proszę pamiętać, że zasada jest taka jak w kulu, to znaczy ma być rozmowa, to nie mają być monologi. Ja zawsze gadam i mówiłem Sulinie, żeby przewracała oczami, jak ja za długo mówię i żeby już tego, koniec. Dziękuję. Ja też chciałam powiedzieć na wstępie, że termin tej debaty jest dość trudny. Czerwiec, sami wiemy, różne rzeczy się dzieją wokół, kulturalne, nasze rodzinne, dłuższy dzień, ale też zdecydowanie więcej zadań. Tym bardziej bardzo się cieszymy z tak licznej frekwencji. To świadczy o tym, że tego typu spotkania są potrzebne i to jakby się też pokrywa z tym, o czym ostatnio rozmawiamy właśnie jakby w dwóch różnych grupach, a jednak tych samych. Z uczestniczkami programu Uniwersytet Ludowy dla Kobiet Aktywnych i reanimatorkami, czyli paniami uczestniczącymi w programie Wiejskiej Kuźnie Pamięci, a już realizujemy 2 edycje. I na jednym, na drugim, na trzecim spotkaniu się okazało, zupełnie niezależnie zorganizowanymi, że potrzebujemy takich spotkań, potrzebujemy się integrować i też tworzyć być może taki program wsparcia aktywności kobiet, gdzie będziemy mieli dostęp do dobrej jakości szkoleń stworzonych na miarę potrzeb, do mentoringu, do wspierania się, ale też wspierania się zasobami. I chciałabym w tym miejscu powiedzieć właśnie, jak te zasoby, jak się nimi podzielimy, opowiemy jak się poznamy i one wybrzmią, jakie potrafimy cudne rzeczy robić. A teraz mam na myśli naszą reanimatorkę Agnieszkę Bacz. Nie wiem, Agnieszko, gdzie siedzisz, żebym cię wiedziała, to mi będzie. Tak, która zrobiła cudowne spotkanie sobotkowe w ostatni czwartek w Mierachowie, a zrobiła je z paniami z Wiejskiej Kuźni Pamięci. Panie poznały się tutaj w Kulu i postanowiły, niezależnie od programu, w którym uczestniczą i wydarzenia, które już w sobotę będzie miało swoją kulminację, Wiejska Kuźnia Pamięci Złota Sobótka, zrobiły wspólnie, wymyśliły wydarzenie, zdobyły na to niezależne środki z Narodowego Centrum Kultury i zrealizowały piękne spotkanie w Mierachowie, które uważam ma dużą szansę stać się corocznym spotkaniem miejscowej społeczności z gośćmi, którzy przyjeżdżają do Mierachowa. Więc to się dzieje, nad takim programem będziemy pracować. Ta obecność dzisiaj wasza nas motywuje i myślę, że jesienią takie spotkanie Poznanie Uleg i reanimatorek się odbędzie. Więc jeszcze raz bardzo się cieszę, że panie i panowie przybyliście. Mam tę przyjemność przywitać nasze dzisiejsze gościnie, uczestniczki debaty. Z profesorem rozmawialiśmy, też troszkę ponarzucał tematy, że młoda aktywistka, że tematy związane z ekologią. I tak się zorientowałam, że młodzi, czujemy się wszyscy młodzi, ale taka młoda aktywistka to znaczy to iluletnia. Ale dzięki naszym zasobom, Edycie Słomczyńskiej, udało nam się dotrzeć i będziemy dzisiaj mieli okazję poznać. Więc chciałabym zacząć może od osób, które pierwszy raz gościmy w Kaszubskim Uniwersytecie Ludowym. Pozwolicie, że będę korzystała tutaj z notatek, żeby się tutaj nie pomylić. Pozwoliłam sobie zapytać pań o to, jak chciałybyście być przedstawione. Dokonałam trochę skrótu, bo profesor też mówi, że gdzieś nasz czas ogranicza z jednej strony, ale z drugiej zachęcam bardzo do poznania pań w przerwie i po przerwie do wspólnych działań. Więc na początku witam panią Tatianę Mkoris-Stawińska. Pani Tatiana, zapraszamy do nas, Ukrainka, urodzona i wychowana w Żytomierzu. Od 2014 roku bierze czynny udział, jak to pani Tatiana określiła, w walce z rosyjskim światem. Przyjechała do Polski, pani Tatiana określa Polskę jako ojczyznę swoich przodków i od 2017 roku mieszka i pracuje w Kartuzach. Od 24 lutego tego roku czynnie, bardzo aktywnie, wręcz 24
godziny na dobę, wspiera, pomaga jak tylko może uchodźcom i swojej ojczyźnie Ukrainie. Jest aktywną członkinią i działaczką Ukraińskiej Fundacji Charytatywnej Ukraińcy Żyte. Tak. Która współpracuje z Polskim Stowarzyszeniem Otwarte Kaszuby z Kartuz, które dzisiaj są też również obecne. Pani Tatiano, bardzo serdecznie witamy. Kolejną panią, którą mamy okazję gościć, to pani Marta Goluch, urodzona gdańszczanka, mieszkająca i tworząca na Kaszubach, studentka wokalistyki jazzowej na Akademii Muzycznej w Gdańsku oraz tegoroczna dyplomantka studiów pierwszego stopnia na kierunku dziennikarstwo i medioznawstwo na Uniwersytecie Warszawskim, konferencjerka, dziennikarka i krytyczka muzyczna, a także wokalistka. Muzyka i poezja są jej artystycznym polem służącym manifestacji jej poglądów. Podmioty liryczne jej tekstów często utożsamia ze szczególnymi grupami społecznymi, kobietami, młodym pokoleniem. Jej ep to historia tych wszystkich kobiet, które się odważyły spróbować, przewrócić, potłuc, otrzepać z siebie kurz miasta i wrócić do siebie. Aktywistka od najmłodszych lat nie boi się wychodzić na ulicę, na wiece, pikiety i manify. Sama wręcz przyczynia się do organizacji części z nich w swoim miasteczku, czyli w Kartuzach. Miłośniczka kaszubskich lasów i łąk, przyjaciółka zwierząt. Pasjonatka jazzu, osieckiej, czarnej kawy i francuskiego kina. Witamy serdecznie. Kolejną naszą gościnią to pani Edyta Słomczyńska, z którą mieliśmy okazję współpracować i działać. Edukatorka ekologiczna i przyrodnicza. Zapraszamy pani tu do nas. Prezeska założonej przez siebie Fundacji Chlorofil, której głównym celem jest działalność edukacyjna w zakresie ekologii, ochrony środowiska, krajoznawstwa i przyrody. Wiceprzewodnicząca Stowarzyszenia Otwarte Kaszuby, w ramach którego bardzo zaangażowała się w pomoc uchodźcom wojennym z Ukrainy, koordynując pracę wolontariuszy w Centrum Wsparcia Uchodźców w Kartuzach. Aktywna członkini Stowarzyszenia Ochrony Słów. Od czerwca bieżącego roku jest członkinią Pomorskiej Rady Działalności Pożytku Publicznego, nauczycielka chemii i przyrody w szkołach podstawowych i ponadpodstawowych. W projektach edukacyjnych prowadzi zajęcia m.in. z chemii środowiskowej. Witamy serdecznie. Kolejną naszą rozmówczynią to pani Dominika Biegisz-Olejnik, Wielkopolanka z urodzenia, mieszkanka Mazur przez większość życia, aktualnie aspirująca kaszubka, magister zarządzania przedsiębiorstwem, menadżerka, wedding planerka, właścicielka 2 przedsiębiorstw, w tym jedno z branży motoryzacyjnej, wcześniej kamieniarskiej. Od dziecka osadzona w męskim biznesie. Tu musimy się pochwalić. Pani Dominika jest uczestniczką obecnej edycji programu Wiejskie Kuźnie Pamięci. Żona od 17 lat, mama od 12, zagorzała społeczniczka od zawsze, animatorka od kilku lat. Prezeska Koła Gospodyń Wiejskich Kiełpinianki, skarbniczka Rady Rodziców, przewodnicząca Komisji Rewizyjnej Stowarzyszenia, zabrakło którego stowarzyszenia? Mieszkańców Kiełpina. Ekstrawertyczka z nutką egocentryzmu, kocha ludzi, kontakt z nimi, podróże, koty, szybkie samochody, fitness, pole dance, wszystko co ekscytujące. Serdecznie zapraszamy panią Ewelinę Karczewską-Lum, animatorka społeczna, członkini zarządu Fundacji Aby Chciało Się Chcieć, aktywna członkini Stowarzyszenia Rekonstrukcji Historycznej pod nazwą Niflheim. Super. Nasza reanimatorka programu Wiejskiej Kuźni Pamięci, poprzedniej edycji, jednocześnie liderka Wiejskiej Kuźni Pamięci poświęconej rzeźbiarzowi Czesławowi Birze, dziennikarka, reżyserka, autorka scenariuszy filmowych i reklamowych. Interesuje się fotografią, filmem dokumentalnym, kulturą kaszubską. Lubi pracę z ludźmi. Uważa, że życie jest drogą, wędrówką, podczas której uczymy się siebie i tworzymy przestrzeń do wspólnych działań. Inspirujemy się i motywujemy do realizacji celów. Optymistka z dużą dawką energii do działania i otwartym sercem na ludzi. Serdecznie witamy panie.
Dobrze, proszę Państwa. Zestaw, jak Państwo widzą, bardzo różnorodny co do identyfikacji tożsamości, drogi życiowej, biografii, zajęć zawodowych i różnych innych rzeczy. Umówiliśmy się z Suliną w taki sposób, że pierwszą rundę, pierwsze wypowiedzi poświęcimy jednemu tematowi, o który za chwileczkę, potem druga Sulina ma tam przygotowane, a wtedy będzie czas na rozmowę z Państwem, żebyście mogli zadać pytanie. Co też oznacza, że nie damy Paniom tyle czasu, ile byście chciały, ile mogły, zwłaszcza ekstrawertyczkom, które mogłyby mówić bardzo długo, więc jak będzie za długo, to zacznę przewracać oczami, potem się nerwowo wiercić, a na koniec wstanę i wtedy już, że trzeba jednak kończyć, bo idzie o to, żeby to nie była seria monologów, tylko żeby to faktycznie była rozmowa, bo przyjechaliśmy tutaj po to, żeby ze sobą porozmawiać. No i właśnie, pierwsze pytanie. Ta charakterystyka, wszystko to, o czym Sulina powiedziała, i bardzo dobrze, że to nie było tylko imię, nazwisko, miejsce i tak dalej, ale co Panie robią? I teraz mniej interesuje nas, co Panie robią, bo to już usłyszeliśmy, gdzie jesteście aktywne, a bardziej, co to znaczy być kobietą aktywną? Czyli w gruncie rzeczy pytanie jest, po co? Po co? Jakie są cele? I drugie pytanie, dlaczego? Jaka jest motywacja? A jeszcze najlepiej by było, gdyby Panie postarały się udzielić odpowiedzi nie tylko po co, czyli w jakim celu i dlaczego, ale też z jakich wartości to wypływa. Bo bardzo łatwo rozmawia nam się, dzisiaj nawet byłem na konferencji, która mówiła o Młodokaszubach i bardzo łatwo mówi się nam my sami rozmawiamy o praktycznych rzeczach typu zorganizowałem, byłam, było takie przedsięwzięcie i tak dalej. To jest bardzo łatwe. Ale chciałbym, żebyśmy to zostawili. My jesteśmy bardzo dobrzy w tym, żeby zorganizować kolejną rzecz. Żebyśmy raczej rozmawiali o tym, co tak naprawdę siedzi tam w głębi duszy. Jakie są nasze motywacje, z jakich wartości właściwie to wypływa. Bo tak naprawdę to jest najważniejsze w tym, co my robimy. Przynajmniej tak mi się wydaje. I teraz będzie kolejność po prostu taka, że mikrofon jak fajka pokoju, przechodnia będzie tutaj wędrować. Bardzo proszę. Pytanie, po co jest mi bliskie z tego względu, że jak zaczęłam pisać scenariusze i realizować filmy, bliska mi osoba z rodziny zawsze o to pytała, ale po co ty to robisz? Po co ty nie możesz normalnie siedzieć w domu jak wszyscy normalni ludzie i po co ci to w ogóle jest? I zawsze odpowiadałam, bo chcę być szczęśliwa. Bo to mi daje moc, to mi daje energię, bo mam w sobie takie pokłady niezrealizowanych jeszcze marzeń, takich małych marzeń, trochę większych. I myślę sobie o tym, że mamy jedno życie i żeby wykorzystać je tak na 100%, żeby jak kiedyś będziemy odchodzić, prędzej lub później, żeby odchodzić z taką świadomością, że wow, zrobiłam tyle fajnych rzeczy w życiu, tyle mi się udało i tylu wspaniałych ludzi poznałam, mam naprawdę szczęście. I to jest taka pierwsza myśl, pierwsze wrażenie, które do mnie przychodzi. No realizacja siebie, pójście w nowe drogi, próbowanie siebie, poznawanie. To taka odpowiedź, która przychodzi tak. Ale ja będę od razu też, bo co prawda moja żona mówi, że dopóki mamy więcej marzeń niż wspomnień, to się nie starzejemy. Więc to jest, te marzenia to jest racja. Ale kiedy Pani powiedziała, odpowiadając temu komuś bliskiemu, że no bo chcę przeżyć pełnię życia i tak dalej, to przecież ktoś mógłby powiedzieć, ale dziewczyno, będziesz zajmować się robotą z innymi dla innych. Marnujesz życie. Bo przecież w gruncie rzeczy w takim powszechnym przekonaniu żyć pełnią życia to jest żyć swoim życiem, czyli skierowanym dla siebie. Czyli nie satysfakcjonuje mnie odpowiedź na to, że robię to, żeby zrobić to dla kogoś innego. To jeszcze głębiej poszukajmy. Jeszcze głębiej. Nie musi Pani od razu odpowiedzieć, ale niech przejdzie rundka i do tego wrócimy. Motywacja, że dla kogoś innego jest bardzo ważna, ale
Nie na tym się to kończy. Proszę bardzo. Po co? Po co? Ja zawsze słyszę te pytania już ile lat. Róg za rógiem. Jednego razu ja zrozumiała, co życie jest naprawdę bardzo krótkie. I ono może skończyć się chwila w chwilę. I po co ja robię, po co moja organizacja Stowarzyszenie Otwartych Kartus, my zajmujemy się naszą aktywnością dlatego, żeby nadać życie innym ludziom. Nasza pomoc, nawet prosto nasze słowa, czy zadzwonimy do kogoś, nie, czy po prostu z ranku rzucił SMS, dzień dobry, uśmiechnij się. To już ty odczuwasz, co u ludzi w serduszku jest ciepło. Co u ludzi na twarzy zjawiła się uśmieszka. To bardzo głęboko w serduszku to wszystko. Słowami to ja nie mogę przedać, nie? To potrzebno odczuć i zobaczyć. Thank you. Profesor jeszcze? Gdyby była to odpowiedź faceta, to by powiedział po co? Żeby coś zrobić, żeby coś załatwić. Odpowiedź kobiety, żeby być z kimś innym. Żeby ten ktoś inny się uśmiechnął. To jest zupełnie... Panie nie zwracają na to uwagi. Być może was to nie uderza, ale jak usłyszałem to, co pani powiedziała, pomyślałem sobie od razu, tylko kobieta tak powie. Tylko, to nie jest w kategoriach wartościujących. Po prostu inny sposób budowania relacji. Faceci powiedzą, jesteśmy po to, żeby realizować jakieś zadania. Nie? Po co jesteśmy w stowarzyszeniu? No, bo mamy cele, tu musimy zrobić, załatwić. Nie? A kobiety są po to, żeby być z innymi. To jest jeden z elementów tej rewolucji. Pod kątem moich motywacji, które skłaniają mnie do moich działań, ja myślę, że nigdy nie sprowadzałam tego do jakiejś ideologii czy filozofii. Po prostu stwierdziłam, chcę działać, to działam. Więc tutaj bardziej chodzi... Bo tak poczułam. Więc poprzez realizację własnych potrzeb stwierdziłam, że też to będzie odpowiadało realizacji potrzeb społeczeństwa. To dlatego, nie wiem, poczułam w sobie chęć wyjścia na ulicę, stanięcia pod sądem, kompletnie nie zwracając uwagi, czy wówczas zostanę zbojkotowana, czy moi znajomi się ode mnie odwrócą. Nie patrzałam na to, po prostu stwierdziłam, mam jakieś cele, mam jakieś wartości, chcę o to walczyć i to po prostu robię. A jak by pani nazwała te wartości? Przede wszystkim takie umiłowanie wolności i dążenie do, no tutaj w kontekście kobiecym, to z pewnością do równouprawnienia, ale też, żeby tego tak nie spłycać, to po prostu poprawa sytuacji kobiet w społeczeństwie ogólnie, otwieranie nam nowych horyzontów. Myślę, że na tym się przede wszystkim skupiłam gdzieś tam już w nastoletniości, a później to tylko kontynuowałam. Wiadomo, że w procesie socjalizacji też pewne rzeczy się udzielają, nasz światopogląd się kształtuje. Wtedy też bardzo silny wpływ na mnie miała moja rodzina, oczywiście moja mama, która jest moim autorytetem i pewnie większość z Państwa pomyślałaby, no ale jak to, no to jest zwykła kobieta, gospodyni domu, ale zaraz, ja myślę, że właśnie do tego chciałabym dzisiaj dążyć, do tego, żeby Panie wiedziały, że kobieta aktywna to jest też kobieta, która pracuje w domu. Bo to, co Panie codziennie robią, czyli sprzątają, gotują, dbają o relacje w domu i tak naprawdę zamieniają ten każdy kąt tego domu w niesamowite miejsce, w którym czujemy się po prostu bezpiecznie i jesteśmy w stanie te relacje z innymi ludźmi budować, to jest niesamowita praca. Więc jestem dumna z kobiet, cieszę się, że jestem w tej niby mniejszości, bo teraz tak nas się traktuje, że nasze prawa kobiet to są prawa mniejszości, ale tak wcale nie jest, bo jak patrzę na tę salę, to widzą Panie same, że uśmiech sam wędruje na moją twarz. Super. Ja się bardzo cieszę, bo ta debata chyba mi uświadomi, po co ja to robię, jeśli dzisiaj dowiem. Dlatego, że generalnie to, jeżeli o mnie chodzi, to się nie zastanawiam nad tym.
więc zastanawiam się nad tym, po co to robię. Często zadaję to pytanie innym, to jest bardzo częste pytanie. Uśmiecham się tam do Basi, bo ona niesamowicie się ucieszyłam, jak Ciebie zobaczyłam, bo właśnie po to robimy, z uwagi na to, że jakbym nie wyszła z domu, żeby działać, bym nigdy nie spotkała tylu fantastycznych osób. A wspominam o Basi, bo ona kiedyś tak powiedziała takim jednym krótkim słowem, że ty to jesteś taka reformatorka. I tak ciężko znosisz niektóre sytuacje, bo byś wszystko pozmieniała, prawda? I ja sobie to zapamiętałam i mam to w głowie, bo faktycznie zmiany są takim moim motorem. Czy to zmiany miejsca zamieszkania, bo się dość często z mężem, z rodziną przeprowadzaliśmy, czy to zmiany miejsca pracy, też bardzo częste. I tak się właśnie zastanawiam, że cały czas poszukuję tego miejsca, tych ludzi, którzy powodują, te miejsca, które powodują, że właśnie znajduję taką satysfakcję z działania. Też mam tak, że bardzo lubię działać w zespole. Stąd też to, że jestem w tak wielu organizacjach, jak Stowarzyszenie Otwarte Kaszuby, czy Stowarzyszenie Ochrony Sów, ale zapragnęłam też kumulować tą energię, bo właśnie moja córka mówi: mamo, po co ty się angażujesz? A już w ogóle jak zaczęłam pracować w szkole, to już pytanie jest chyba 5 razy dziennie powtarzane. Po co ty tam pracujesz? Tyle czasu spędzasz tam, nie? To powstał pomysł, żeby powstała Fundacja Chlorofil, która będzie skupiać pomysły, działania tych osób, które właśnie, tak jak Marta powiedziała pięknie, będą chciały poczuć wolność w realizacji działań, tych swoich pomysłów, bo organizacje są takie pozarządowe, że tam jest ta wolność, jest ta współpraca, jest ten drugi człowiek, jest ta uważność i możliwość dokonywania pewnych zmian. Także tu słucham uważnie, przyglądam się sali i jeszcze raz się cieszę, mimo że to bardzo duże wyjście z mojej strefy komfortu, tutaj siedzieć z wami, ale gdyby nie to działanie, to by tutaj nie było możliwości siedzieć i to jest kolejny sukces, uważam, i rozwój i właśnie chyba po to. Pytanie w ogóle po co? Trochę mnie rozśmieszyło z tego względu, że w sobotę byłam na imprezie i jeden kolega też, ale po co? Po co ty to robisz? Potem sam sobie odpowiedział, no w sumie ty to lubisz. Ponieważ ludzie, którzy mnie znają, widzą moją reakcję na to, jak ja się zachowuję. Może jest, każda z nas wie, każda z animatorek, z jakim nakładem pracy fizycznej, psychicznej łączą się różne wydarzenia, a mimo to, gdy my coś robimy, to po prostu otacza nas taka aura euforii, szczęśliwości. Mną motywuje na pewno siła sprawcza. Jeżeli ja sobie coś wymyślę, ja muszę to zrobić, a im bardziej ktoś mi będzie knuł, że ty nie ogarniesz, ja uwielbiam krytykę niekonstruktywną, negatywną. Wtedy ja dostaję takiego kopa, że ja ci pokażę, ja ci udowodnię, w jaki sposób ja to ogarnę. Taka czysta złośliwość. Ja się śmieję, że osoby, które mnie nie znają, patrzą, o, takie fajne, kolorowe opakowanie, ale pod spodem siedzi taki skorpion z takim żądełkiem. Jak mnie wkurzysz, to oberwiesz, prawda? Ale do czego zmierzam? Mną na pewno też troszeczkę motywowały uwarunkowania rodzinne. Z jednej strony moja mama jest osobą całkowicie niewidomą, ale z drugiej bardzo silny charakter. U nas panował, można powiedzieć, taki matriarchat. Może tata, mistrz kamieniarstwa, z tego względu właśnie osadzona byłam w tym świecie męskim od początku, więc ogólnie jakieś zaczepki męskie i tak dalej nigdy nie robiły szkody, bardzo szybko to odbijałam, ale do czego zmierzam? I przez to, że u nas tata był i od zarabiania pieniążków, i od ogarniania domostwa, u mnie w domu jest podobnie, tak? Ja właśnie wczoraj na przykład miałam spotkanie swojego KGW, wróciłam o 20:30, czeka kolacja i mój mąż jeszcze zebrał kwiatki z pola, bo napomknęłam, że ja bym chciała tutaj maki, więc gdzieś tam też ta energia pozytywna jest to, że my zarażamy, tak? Odbiór tych naszych osób, naszego w ogóle zjawiska, bo my jako animatorki, społeczniczki jesteśmy pewnym zjawiskiem bardzo rzadkim, ponieważ to jest dość wąskie grono
kobiet, prawda? My się spotkamy z różnymi jakby ścieżkami. Tutaj z Suliną nieraz o tym rozmawiałyśmy, zresztą na przestrzeni kulowskiej i bardzo mnie cieszy, że jest takie miejsce jak KUL, gdzie możemy się spotkać, wymienić doświadczeniami. Ja bardzo też lubię działać w zespole, pewnie dlatego też, tak jak ty, różnego rodzaju stowarzyszenia i tak dalej, działania, aczkolwiek ja nie będę ukrywała, że jestem typem lidera, ale jestem typem lidera, który potrafi się mimo wszystko zdystansować, wycofać i przyjąć na klatę to, że nie jestem pomnikiem świata. Aczkolwiek nie będę ukrywała, że też lubię być w centrum uwagi. Jestem egocentryczką, no egoistką może za dużo powiedziane, ale z drugiej strony bardzo lubię robić coś dla innych. Uwielbiam ten klimat, że po prostu coś się dzieje i po prostu tu nie chodzi o te pochwały czy o jakąś wazelinę, tylko zasadniczo chodzi o to, że można coś zrobić nakładem sił innych, tak? I zrobić to wspólnie. Okay. Sulina, zanim ja sobie z tego, co panie powiedziały, wynotowałem cały szereg takich właśnie ideałów, wartości, pewnych motywacji, które myślę, że gdzieś tam wielu z nas łączą, bo to jest bycie z innym, to jest kwestia wolności, to jest kwestia równości, to jest zmiana. Jeśli zmiana, to znaczy, że o właśnie, reformowanie, ale jeśli zmiana, to znaczy poczucie sprawstwa, czyli właśnie, że coś możemy zrobić, a więc poczucie podmiotowości, a więc praca, czyli właśnie bycie animatorką to jest praca, ale też satysfakcja, czy wręcz poczucie szczęścia, że robię to, żeby być szczęśliwą, żeby być też dla kogoś innego. I też pojawiła się rodzina, czyli mamy. Pamiętam kiedyś jedna z pani robiła takie badanie właśnie nad animatorkami i w tym badaniu niezwykle mocno wychodziła rola matki. Bardzo silnie, jako właściwie nawet jeśli ta matka nie była wprost aktywistką, animatorką, nie, ale już sam fakt, że dawała to wsparcie, wyposażenie, no to właściwie było w 80% wywiadów pojawiało się, że albo mama coś. Więc jest tutaj bardzo dużo takich rzeczy. Ja się zastanawiałem i takie to główne, co jest dla mnie ciekawe i trochę chciałbym, żebyśmy wokół tego krążyli. To jest kwestia zmiany i kwestia wolności. Nie ma chyba dzisiaj ważniejszego tematu, trudniejszego tematu niż kwestia wolności. No i oczywiście w tej perspektywie zmian. Ale to będziemy do tego krążyli. To była ta bardzo pozytywna, taka powiedziałbym heroiczna część tej opowieści. A teraz Sulina zapyta o tę trudniejszą stronę. No właśnie, zobaczymy, jak tutaj nasze gościnie, ale tak, bo dużo by też mówić o tych rzeczach, które robicie. To wszystkich zapraszamy, żeby was śledzić. Ja też tutaj i śledzimy, ale chcielibyśmy też porozmawiać o tych trudniejszych obszarach, tematach, o tych barierach i powiedzmy ścianach, z którymi się zderzacie w swojej aktywności. To mocno wybrzmiewa w naszych długonocnych rozmowach z reanimatorkami, Julkami, patrzę teraz, czy zaprzyjaźnionymi kołami gospodyń wiejskich i stowarzyszeniami, o czym myślę tak sobie mówimy chyba zbyt rzadko. A okazuje się, że często mamy podobne ściany i tak sobie pomyślałam, gdyby połączyć siły, to może razem udałoby nam się te ściany szybciej zdemontować, zburzyć albo przeskoczyć. Więc o to chciałabym się was zapytać, z jakimi ścianami, barierami się zderzacie i podam może jako przykłady, które jakby nie mają być inspiracją, tylko to, co wynika z mojej działalności KUL-u i spotkań z kobietami, że są bariery, ściany, które budujemy same sobie. Stawiamy i teksty typu niegodnam, jeszcze nie mam wystarczająco dużo doświadczenia, nie potrafię mówić. I tu jako przykład chciałam podać na przykład z mojej okolicy. Członkini Rady Sołeckiej uważa, że zrobi świetny piknik dla dzieci, ale już ona nie ma kompetencji do tego, aby pójść do wójta z wnioskiem o zwiększenie materiałów na reparację dróg, bo mnie wyśmieją. Cytat. Ściany, które pojawiają się w naszych zespołach, z którymi działamy, członkiniami naszych zespołów, związane i z niską motywacją do udziału w aktywnościach, albo też tym, że nie potrafimy
albo nie wiemy, jak mówić o swoich potrzebach. Dzisiaj z rozmowy z Agnieszką, ale to też przykład taki konkretny, jak zarządzałam w firmie dużej zespołem, to potrafiłam motywować, bo miałam ku temu narzędzia różne, na przykład premie. Jak zarządzam zespołem moim w kole gospodyń wiejskim, brakuje mi umiejętności, nie wiem jak, jest to dla mnie jakąś ścianą, barierą. I też ścianę w postrzeganiu aktywności publicznej kobiet. I Dominika, mogę twój przykład? Zgłoszono Dominikę jako radną do Rady Sołeckiej, no i Dominika pewnie też pięknie wyglądała. I przed głosowaniem jeden z panów pozwolił sobie taką wątpliwość, dość głośno, bo wszyscy słyszeli, że no ta pani w szpilkach do mnie nie dojedzie. Natomiast ten pan, no, oprócz, nie wiedział o tym, że pani Dominika oprócz cudownych szpilek ma też cudowny samochód terenowy, który sobie znakomicie poradzi z dojazdem. To jedno, ale też myślę z postrzeganiem kół gospodyń wiejskich. Ostatnio dyskusja a propos turnieju, który z całym szacunkiem jest to tak, ale kategorie, które tam w turnieju kół gospodyń wiejskich, które są premiowane, konkursowe kategorie, myślę, to wszyscy wiemy, że kobiety potrafią w większości pięknie, znaczy smacznie gotować, ładnie się ubierać, śpiewać, tańczyć, ale myślę, że tak jak tu siedzimy na sali, wiemy, że to jest jakby minimalny zakres tego, co robimy, pobudzając aktywność społeczną. I myślę, że taką ścianą jest to, że bardzo rzadko jesteśmy partnerkami w publicznych debatach dotyczących rozwoju społeczno-gospodarczego naszego sołectwa, gminy, powiatu i wyżej. To inspiracje z naszych działalności, mojej aktywności. Chciałam was zapytać, z jakimi ścianami się zmierzacie i może nawet nie jak sobie radzicie, to może wyjdzie w dyskusji, ale chciałabym, żebyście te ściany, te bariery nazywały, żebyście je określiły, opisały, opowiedziały. Dominika, od ciebie można? Znaczy mi tutaj nasunęła się taka właśnie historyjka odnośnie tego gotowania w KGW. My akurat jesteśmy kołem praktycznie nie gotującym, jesteśmy kołem artystycznym. I że mężczyźni do tego tak podchodzą. Rok temu występowaliśmy w programie promującym kaktuzy, no i oczywiście ciśnienie, bo wy fajnie wyglądacie, no to zrobicie sałatkę. Ja mówię, no ja nie do końca to czuję, ale okej, dobra, dziewczyny zgodziły się, robią tę sałatkę, ja miałam złamaną rękę, więc średnio mogłam pomóc, ale byłam tym głosem, ponieważ one nie będą rozmawiać. I jedno wejście o sałatce, drugie wejście o jedzeniu kaszubskim, trzecie wejście, ten dziennikarz podchodzi, no i to co, to dalej rozmawiamy o kuchni? Ja mówię, jeżeli jeszcze raz padnie jeszcze jedno pytanie o kuchni, ja zacznę tutaj krzyczeć. Mówię, niech pan nas zapyta, co my jeszcze innego potrafimy, co my sobą reprezentujemy jako kobiety, tak? Bo tutaj, no nic oczywiście do tych KGW, gdzie jest tam troszeczkę większy pułap wiekowy, panie emerytowane i tak dalej, troszeczkę inaczej funkcjonują, aniżeli kobiety, które są osadzone w kole, wszystkie aktywne zawodowo, aktywne społecznie, tak? I patrzenie nas przez pryzmat gotowania, no to przepraszam, to jest kiepskie. Ale żeby mało było tego, to tutaj to był pan, wybaczam. Ale spotkałam się jeszcze z jedną taką sytuacją. Akurat Kiełpino jest specyficzną miejscowością, specyficzną wsią i nam na przykład sponsorów nie brakuje. Tak? W momencie, jeżeli organizujemy imprezy, tak jak ostatnio, to tam oscyluje wokół kilkunastu tysięcy. Tak? Nie każde sołectwo może sobie pozwolić na tego typu wydarzenie. Do czego zmierzam? I rok temu właśnie też podziękowania dla jednej pani, która prowadzi super, hiper firmę i tak dalej, kobieta zaznaczam, tak, więc też zderza się z różnymi ścianami i no wiadomo, to tamto, mówi, no dobra, żywu, zgłoszę się do was po jakieś ciasto, no mi po prostu ręce opadły, tak, bo jeżeli kobieta do kobiety, to jest kiepskie. Dalej, szowinizm, no po prostu teksty panów, tak, na tych stanowisku chodź, mała, nie bój się, ja nie gryzę. Albo ostatnio miałyśmy takiego manekina wystawionego, ubranego ładnie i tak dalej i po prostu jeden z włodarzy podchodzi, to jest kobieta idealna, bo ona się nie odzywa. A same kobiety wokół. Ale pytanie jest takie, czy jest wasza reakcja? No to jest w ogóle, to są czasami takie reakcje, że po prostu kapcie spadają. Nie? Ja tutaj nie będę... Tak, znaczy myślę tak. Czasami reagujemy, jak mamy tę moc jak Dominika i pali się nocy na salach, ale czasami jest takie zamrożenie nas, że nie potrafimy zareagować zupełnie. Że nie wiesz co powiedzieć. Dokładnie, także to nie są łatwe sytuacje, aczkolwiek mi się wydaje, że im częściej będzie ta cięta riposta,
tym częściej też pewne osoby może zablokują. Nie chodzi tutaj o jakąś taką mega negatywną odzywkę, ale można to ubrać gdzieś tam w humor, no żeby też nie wyjść na taką, za przeproszeniem, hamicę, prawda? Ale żeby to miało wydźwięk, że my kobiety potrafimy, tak? O, tyle wątków poruszyłaś, że ja się pogubiłam, od czego tu zacząć. Znaczy a propos tego reagowania, to mi kiedyś jedna z koleżanek, nauczycielek, które może jak tam oglądają, to pozdrawiam, powiedziała taką fajną rzecz, to było takie proste i oczywiste. Ona przytoczyła taką sytuację, pewnie Panie znają, może nie wszyscy, to jeszcze opowiem, że wiesz, jak spotykasz się z głupotą, to nie reaguj. Ja mówię, no ale jak, nie, bo już wiadomo, nie, temperamentne jesteśmy, no to zaraz, jak nie reaguj? No mówi, bo wiesz, bo ja tutaj będę mówić o głupocie, ale tu chodziło o konkretne osoby, bo wiesz, bo głupota ściągnie cię do swojego poziomu, a później załatwi doświadczeniem. Więc czasami na teksty panów, no po prostu tego typu, że fajna, bo nic nie mówi, no się nie reaguje, no bo co, no może nie zrozumieć riposty. To tak ad vocem do tej sytuacji. Natomiast jeżeli chodzi o bariery, to wydaje mi się, że z mojego doświadczenia, jak się współpracuję z kobietami, a od już wielu lat w różnych środowiskach i najczęściej jest to praca głównie z kobietami, bo to czy podczas pracy w samorządzie, czy w szkole, czy w NGO-sach też jest bardzo dużo kobiet, to taką blokadą dla mnie jest rywalizacja. Może dlatego, że ja jestem za współpracą i wydaje mi się, że współpraca po prostu jest taką mocą, bo my się pięknie różnimy. Wśród kobiet też są kobiety, które są bardziej empatyczne, które mają może męski styl zarządzania, ale ta różnorodność powoduje, nie wiem, mi się zawsze przypomina mój dom, gdzie był to taki bardziej kobiecy dom, bo były różne kobiety, które różnie reagowały. Jedna cudownie robiła pierogi, druga cudownie się wykłócała i grymasiła. I ta różnorodność powodowała, że my więcej potrafiłyśmy wspólnie załatwić, nawet jeżeli chodziło o jakąś konfrontację poza domem, a już na pewno w obliczu na przykład jakiejś relacji z mężczyznami na przykład. My sobie to wszystko tam ustalałyśmy, więc ta współpraca bardzo pomaga, a rywalizacja podcina skrzydła. Takie jest moje doświadczenie, nie wiemy, czy się ze mną zgodzicie. I to ocenianie, tak? Jeżeli, co jest w tym złego, że kobieta uwielbia, to jest jej kompetencja, jeżeli robi super pierogi. Pamiętam, jedna z pisarek kiedyś powiedziała, że ona tylko potrafi musztardową zupę ugotować. No ale pisze książki, ale zupę musztardową, no chciałabyś zjeść? Ja tak niekoniecznie. Natomiast co jest w tym złego, że kobieta potrafi zrobić super danie? To jest jej kompetencja, nie musi się odzywać, może inna kobieta na przykład w kole będzie miała tak zwane parcie na szkło i będzie się w tym realizować. Barierą jest to, że się oceniamy i no jak nie potrafisz, podcinamy sobie skrzydła. Nie, ja nie potrafię, ja wolę działać, a ty mów. Jeżeli się zgramy i w tych obszarach będziemy się uzupełniać, no to góry można przenosić, myślę. I jeżeli ktoś się dobrze czuje za kuchnią, proszę bardzo. Jeżeli ktoś uwielbia rajdowe wyścigi, proszę bardzo. Jeżeli ktoś ma system wśród kobiet zarządzania męski, bo lubi być zadaniowy, proszę bardzo. Ja mam bardziej empatyczne, chociaż mój mąż się z tym nie zgadza i uważa, że to jest mój PR, bo potrafię mieć pazura. Proszę bardzo. Nie? I ta różnorodność jest cudowna i zarówno w życiu i później nie wiem, czy będzie jeszcze szansa, ale to samo jest w przyrodzie. No zaobserwujmy, jak na przykład w przyrodzie, w stadach, nie wiem, wilki. Tam jak wadera jest silna, no to samiec alfa nie ma nic do gadania, nie? No bo się uzupełniają. I ja myślę, że to jest takie, ta uważność jest ważna.
Już nie będę mówić, bo zaraz nie widziałam, czy pan mrugał. Ale uznam, że tak. To ja chyba tylko pozwolę sobie kontynuować wątek, który poruszyła Edyta, ponieważ jest to bardzo ważne, co powiedziałaś dla mnie. Wydaje mi się, że w tej całej walce o naszą pozycję w społeczeństwie, o pozycję kobiet w społeczeństwie, zagubiłyśmy solidarność kobiet. I faktycznie cały czas zamiast się wspierać, to ze sobą rywalizujemy. W związku z czym tak naprawdę pożeramy własny ogon i nasze działania nie mogą się dalej rozwijać. Bo jeżeli pojawia się zazdrość, zawiść, jedna kobieta drugiej zazdrości różnych rzeczy z różnych przyczyn, to wówczas nie mamy odpowiednich warunków, żeby te działania poprowadzić dalej. Chciałam do tych wszystkich barier dodać pewnie hejt, chociaż ja osobiście sobie z nim bardzo dobrze radzę, bo sobie z nim w ogóle nie radzę, to znaczy w ogóle na niego nie zwracam uwagi w ten sposób. Ale wiem, że jest sporo osób, to też wynika z naszej roli w tym społeczeństwie patriarchalnym, że niestety wiele z nas ma cały czas to niskie poczucie własnej wartości, na pewno niższe niż wiele mężczyzn. W związku z czym też z hejtem nie jesteśmy w stanie sobie zawsze poradzić. I myślę, że to jest ważne, żebyśmy po prostu były dla siebie taką podporą, również psychologiczną, żebyśmy mogły po prostu wyrazić nasze obawy w związku z danym działaniem, z danym projektem innej kobiecie, normalnie się zwierzyć, tak jak przyjaciółka przyjaciółce, no i razem móc stawić ten projekt na nogi. Poza tym, jak tak sobie myślę, oprócz tego hejtu, oczywiście szowinizmu, bo to też się zdarza i właściwie tutaj bym podchwyciła ten wątek Dominiki. Pierwsze, co mi się zdarza, mi jako dziennikarce, wokalistce, ale też aktywistce, to jest to, że pierwsze, na co ludzie zwracają uwagę, to jest mój wygląd. I tutaj nawet w takich codziennych sytuacjach, dzisiaj też Edyta pierwsze, co powiedziała, to jak ty pięknie wyglądasz. I ja nie ukrywam, oczywiście bardzo się cieszę, dbam o swój wygląd. Uważam, że mój wizerunek jest bardzo ważny. Zresztą nad wizerunkiem aktualnie pracuję, to znaczy badam tę sferę w swojej pracy licencjackiej. Natomiast właśnie pierwsze, na co zwracamy uwagę, to jest nasz wygląd. A to czasem bywa krzywdzące. To jest tak samo jak z tymi kompetencjami. Ja jednak wolałabym być postrzegana przez pryzmat mojej działalności niż przez pryzmat tego, jaki mam uśmiech albo kolor oczu. A tak często bywa też jak na przykład, tak mi się przypomina, jak przychodzę załóżmy do władz mojego miasteczka w celem, nie wiem, złożenia jakiegoś wniosku o jakieś dofinansowanie, jakiegoś projektu, przedsięwzięcia, czy po prostu wniosek o zezwolenie na zorganizowanie jakiejś imprezy, no to oczywiście jest tak, o moja piękna Martusiu. Zawsze to słyszę. Oczywiście władzę sprawuje w moim miasteczku mężczyzna. Nie powiem, bardzo sympatyczny pan, może już jakby nie zwracając uwagi też na jego cechy charakteru, a bardziej na to, jak działa, to działa według mnie zdecydowanie poprawnie, ale myślę, że też właśnie to ograniczenie, które jest, że jakby my nie staramy się jednak dążyć do tej władzy, że my zawsze stajemy mimo wszystko z boku i wolimy być takimi przybocznymi. To nie jest według mnie do końca dobre rozwiązanie, ponieważ właśnie powinnyśmy wiedzieć o sobie tyle, że naprawdę mamy dużą wartość. Jeżeli mamy jakieś umiejętności, kompetencje, to skupmy się na nich. Pokażmy, że potrafimy. No i korzystajmy z tego, z tych naszych wartości, chociażby właśnie w dążeniu do władzy. Ja przypominam sobie zawsze, jak akurat zmierzam na uczelnię, to w gdańskich tramwajach, czy też na afiszach gdzieś zauważyłam, że jest taki plakat, że jesteśmy równi, ale tylko tam w kilkunastu na 100 ileś polskich miast rządzą kobiety. O!
Dokładnie. Dziękuję, że Pani mnie tutaj wsparła liczbami. Ja niestety głowy do liczb nie mam, dlatego też Państwu nie przedstawię statystyk, które chciałam przygotować na to spotkanie związanych z przedstawieniami kobiet na okładkach jazzowej prasy, bo ja się głównie na tym skupiam. W tym jazzowym środowisku, które jest dosyć hermetyczne, ale też bardzo patriarchalne, powiedziałabym, że jest to polskie środowisko jazzowe jest szczególnie patriarchalne. Tutaj z perspektywy wokalistki mogę tylko rzec, że nie sądzę, żebym w przyszłości śpiewała jakoś na szerszą skalę, wydawała płyty, chociaż no, pragnę chociażby w jakiś sposób się dołożyć do tych statystyk, żeby jednak tych kobiet było więcej w tym jazzie, ale mimo wszystko to jest trudne, bo pod kątem wokalistek, dlaczego mówię też wokalistek, to jest kolejny stereotyp, który się utarł, ponieważ rozróżniamy wokalistki i instrumentalistów. To również jest krzywdzące, ale takie są statystyki, że jednak na mojej akademii w tym momencie we wszystkich oddziałach, czyli cały licencjat i cała magisterka to są same kobiety, wokalistki. Wśród instrumentalistów, instrumentalistek jest kilka właśnie tych kobiet grających na instrumentach, aczkolwiek mimo wszystko zauważalny jest ten podział. Nie wiem, dlaczego boimy się trochę wchodzić w tę sferę. To oczywiście są też kwestie umiejętności i tego, jak zdajemy egzaminy wstępne. Pewnie na innych uczelniach w Polsce sytuacja wygląda inaczej, ale przebywam w takim silnym gronie kobiecym i właśnie tutaj, gdyby pojawiła się zazdrość, to naprawdę zniszczyłaby wszystko. Więc my musimy się naprawdę wspierać w każdym możliwym projekcie, czy to jest projekt muzyczny, czy to jest, nie wiem, projekt z zupełnie innego kalibru, ale również artystyczny, albo też kulinarny chociażby. To myślę, że to wsparcie jest chyba najważniejsze, żeby nam nie zabrakło tej solidarności, bo to jest największa bariera. A czy ja mogę Panią zapytać o porównanie, bo to jest opowieść o sytuacji, o doświadczeniu kobiet w Polsce. Ja bym dopytał, czy tak uniwersalnie w Polsce, czy tak jest na Kaszubach, ale to jeszcze przyjdzie taki moment, czy te Kaszuby się wyróżniają. Ale porównanie. Pani ma już doświadczenie tutaj w Polsce, ale wie Pani i pamięta Pani w Ukrainie. Dlaczego to pytam? Nie tak dawno, 2 tygodnie temu w Warszawie byłem na takim spotkaniu i była dyskusja. Wojna i też skutki wojny dla zmiany społecznej w Ukrainie. Jedna z tez, która wtedy się pojawiła, mówi, że po wojnie w Ukrainie największa zmiana będzie odnosiła się do pozycji kobiet. Dlatego, że kobiety, które wyjechały do Polski, do Rumunii, gdziekolwiek indziej z rodziną i musiały sobie poradzić, jak wrócą, a znaczna część wróci, to będą zupełnie inne kobiety niż te, które wyjeżdżały. I teraz tutaj jest właśnie pytanie, mówimy o barierach, o tych, jak to z Pani perspektywy wygląda? No, z mojej perspektywy to wygląda tak, co do wojny, powiem tak, te kobiety, których ja poznała w Ukrainie, moje koleżanki, osoby z mojej rodziny, oni byli naprawdę takie, wiesz, jak to powiedzieć, ja będę robić pierogi, bo ja mam swego mężczyznę, nie? On przyjdzie w dom, on przyniesie pieniądze, on będzie chodzić do pracy, wszystko będę robić mężczyzna. Ja jest kobieta. Więcej mnie nic nie potrzebno. Ja urodziła dzieci, ja kocham Ciebie, no i dobrze. Od 14 roku, kiedy zaczęła się wojna w Ukrainie, 50% kobiet już zrozumieli, co oni muszą sami iść do pracy, zarabiać te pieniądze, co było jedzenie dla dzieci, dla niej, co kupić buty, odzież. Innych 50% osób w Ukrainie jeszcze nie rozumieli, co to takie wojna. I z pośmiechem, no z uśmieszką na twarzy, nie, no nic strasznego, no to tam, w mój dom to nie przyjdzie. Ja jeszcze jest taka piękna, ładna kobieta, nie? No i teraz wszystkim wiadomo, co teraz dzieje w Ukrainie i już każda druga kobieta od na pewno 2-latki i do starszej pani rozumie, co ona jest i
mężczyzna i kobieta w swoim domu. I nie zależy w jakiemu kraju, w jakiemu miejscowości ona teraz żyje. Czy to będzie Polska, czy jak pan mówi tam Niemcy, Rumunia. Nie. Ona to chyba taki stan szoku i stresu, bo kiedy tylko zaczęła wojna 24 lutego, pamiętam jak teraz, ja jeszcze leżała w łóżku tutaj w Polsce, 5 ranku po naszemu polskiemu czasu i do mnie zadzwonił telefon i powiedział: Tatiana, jak twoja matka, jak twoja rodzina w Ukrainie, bo u nas zaczęłaś wojna. I ja naprawdę, ja słyszę, jak bombią Ukrainę, moją miejscowość. У mnie szok, bo ja sobie jak kobieta, obok mężczyzna, ja splю, ja kobieta, nie? Ja wiem, co obok mnie jest osoba, która wszystko robi dla mnie, nie? A ja tylko chodzę do pracy i uśmiechаюсь. No ja tak, ja żartuję, nie? Wszystkie ви розумієте, про co ja gadam. Одразу я задзвонила до matki, matka w тому самому стані, nie? Ранок. Nie wszystkie regiony jeszcze usłyszeli, nie wszystka miejscowość. Mówię, mama, wojna, ty żartujesz? Ty tak chcesz, żeby ja szybciej przyjechała do Polski? Mówię, nie, mam wojna. No i wszystkie rozumiem psychologicznie, to stres, to сльози, to ja słyszała, jak ona zaczęła krzyczeć i już zaczęłoś, naprawdę zaczęłoś. Ty rozumiesz, co potrzebno czym najszybciej coś robić, bo ja Żytomierze, to jest nasza miejscowość, Żytomierz, Kijów, to wszystkim wiadoma Bucza, Irpień, to jest nasza miejscowość. Na żal, taki pierwszy udar przyjęli to wszystko my i znów takie nasze kobiety, które zostali na początku tam z dziećmi i którym potrzebno było za 2-3 godziny zorientować się, co im potrzebno, gdzie ich dokumenty i jak wyjechać w trasę, jak dojechać do tej trasy, co robiłось już na granicach i ta siła woli, ta siła życia i natchnienia do życia swojego dziecka zobaczyć w oczach tych kobiet. Ja zrozumiała, co nie wszystkie mężczyzny zdążyli nawet zrobić psychologicznie to, co kobiety mogą zrobić w stanie stresu i tego strachu. I kiedy oni zaczęli przyjeżdżać, my z Olą w tym tygodniu gadali na ten temat, pierwsi uchodźcy, którzy przyjechali i my bezpośrednio ich przywiozli do Kartuz, ja jeszcze nie rozumiała, co ja będę z nimi robić. Naprawdę. Gdzie ich, no, co pani mieszkali. W ogóle oni przyjechali z małą taką reklamówką. Ja nie mówię tam o swojej rodzinie, nie? No bo no, wszystkie rozumią, kiedy ty już wiozesz swoją rodzinę, ty rozumiesz, co potrzebno i gdzie oni będą. A kiedy ty tych osób w ogóle, ty nie wiesz, kto oni jest. Te dzieci, to wszystko. I to było 24, 25, ale 27 числа w Kartuzach my już zobaczyli z Stowarzyszeniem Otwarte Kaszuby. Zaczęła się nasza współpraca po humanitarnemu transportu, po uchodźcom, którzy przyjechali, których oni ściągali. I teraz my nad tym wszystkim pracujemy razem i powiem to, co więcej kobiet pracuje, nie? I to, co oni robią, nie zależy Ukrainki czy Polki. Dla mnie to przyjemne, bo kiedyś ja miała praktyku pracy tylko z facetami, naprawdę. Kolektywy wszystkie prace to były tylko facety i no, praca u nas była powiązana z wojskiem, wszyscy rozumieją, o co chodzi, nie? I kiedy ja teraz, za ten termin, dziś jest 119 dzień wojny idzie i ja poznała wszystkich kobiet w Polsce, nie?
Polak. Ja nie mówię teraz про Україну. Я зрозуміла, та nieważne, będzie to nawet Meksyka, albo tam, nie wiem, gdzie to będzie. Kobieta jest kobieta. I ona zdąży zrobić wszystko, kiedy ona będzie rozumieć, co to jej potrzebne. Siła duchu, siła psychologiczna, na pewno, no, nie jeden mężczyzna, nie 10 mężczyzn nie zdolaje tego, co ma nasza kobieta, co mają my. I to mnie bardzo przyjemne. Na żal, co ja poznała to w takich sytuacjach, ja bym nie chciała tego, co poznała ja i poznali wszystkie inne. Ale my musimy rozumieć, co nasza siła w nas, w naszym sercu i w tomu, co chcemy zrobić my. Aż ciężko coś powiedzieć teraz. Taka refleksja, która do mnie przychodzi po tym, co wszystkie powiedziałyście, to coś, co to takie słowo autosabotaż. Dla mnie bariera, ściana, tak to sobie nazwałam. Ja ogólnie, jeszcze odpowiadając na to pierwsze pytanie, to rzeczywiście myślę sobie po co, przecież jestem zbieraczem opowieści. Odkąd pamiętam, uwielbiałam rozmawiać z ludźmi, czy to do filmów, czy artykułów, byłam dziennikarzem wiele lat i stąd zaczęła się przygoda nasza z filmem z Piotrem, który właśnie stoi przed kamerą i prace nad filmami, które ruszyły. Nasz pierwszy film Ze śmiercią na ty powstał zainspirowany opowieściami babci o wędrujących duszach. I co się działo? Działo się coś takiego, że dla mnie to była nowość. Robiłam to, co lubiłam. Byłam zaszczycona, że ludzie się otwierali i opowiadali swoje historie, ale jak przychodziło do pokazu filmu, to mówię, weź Piotr, coś ty tam powiedz, bo ja chyba nie dam rady. I stałam w ogóle sparaliżowana, myślę, nie, Ewelina, taki wewnętrzny głos. Nie dasz rady, jeszcze palniesz jakieś głupstwo, bo często w rodzinie się mówiło, a co ludzie powiedzą, Jezus Maria i w ogóle. I tak się wycofywałam. Był pokaz za pokazem, film za filmem i co się wydarzyło? Wydarzyło się coś takiego, że jeździliśmy na spotkania albo spotykałam się z ludźmi i oni mówili, Piotr robi super filmy, nie? Piotr i robi, oczywiście Piotrze, pozdrawiam, dzięki naszej współpracy dużo fajnych rzeczy, dużo się uczymy chyba od siebie, też taka jest prawda, ale przez to moje wycofanie ja bardzo dużo straciłam. Przez brak odwagi, brak wiary w siebie. I w pewnym momencie właśnie przyszła taka świadomość siebie, że kurczę, ile ja tracę przez to, że sama siebie gdzieś tam ten autosabotaż, tak to myślę, można nazwać, działa, a zrób sobie naprzeciw. Tak sobie pomyślałam, a co tam? I przyszedł jakiś pokaz, nie pamiętam już nawet kiedy to było. I Piotr mówi, dobra, to ja zacznę. Mówię, nie, ja zacznę. I tak od pokazu do pokazu było mi strasznie ciężko, ale mówiłam od serca i to płynęło, bo w końcu zdałam sobie sprawę, że przecież opowiadamy o tym, co lubimy robić, o tym, co udało nam się stworzyć, o ludziach, których spotykaliśmy na naszej drodze filmowej. I to mi dało moc. To mi dało fajną moc, gdzie teraz Piotr już nie jest zaskoczony, że czasem podejdę i coś powiem, czasem nawet się śmieję, że aż flow mi taki pójdzie, że hej. I chciałam, nie wiem, od siebie powiedzieć, żeby mieć odwagę przełamywać własne strachy. Tak jak wspomniałaś o tej pani z Rady. My troszeczkę jesteśmy tak wychowane, kaszubki tutaj, żeby się nie wychylać. Bo właśnie co ludzie powiedzą, jak to będzie, ten samokrytyk jest najgorszy po prostu. Ja czasami, jak już jestem teraz świadoma i go słyszę, mówię, Jezu, jak ty to zrobiłaś, Ewelina, nie mogłaś pomyśleć, mówię, weź się zamknij. Cicho, daję radę na tyle, ile mogę, uczę się, idę dalej. I tyle. Dziękuję. Profesorze, mogę ja bym się odniosła na gorąco do wypowiedzi Eweliny, pani Marty i Edyty. Właśnie o tym mówieniu. Edyto, pozwolisz, że nie zgodzę z tobą, bo jeśli robisz wspaniałe zajęcia w lesie z sowami, bez sow z człowiekiem, to ja chcę usłyszeć odpowiedzi od ciebie,
a nie od osoby, która nie do końca działa w tym obszarze albo nie do końca się zajmuje. Musimy być otwarte. Znaczy, tak jak siedzimy na sali, ja znam większość pań i fantastycznie opowiadacie, robicie piękne rzeczy, ale ja i chcę, żeby świat usłyszał opowieść o tym, co robicie od was, a nie przez pośredników. Pośredników też potrzebujemy, wykorzystamy ich tam do Warszawy, do innych, ale do Warszawy też pojedziemy. I mówmy, bo jak nie będziemy mówić, to nie będzie wybrzmiewać. Drugie, pani Marta też powiedziała o tym, żeby kandydować, żeby być też w tej debacie publicznej, na radnej i tak dalej. Ja znam i tu są osoby na sali, które nie będę teraz wymieniać, ale spojrzę sobie, o tam jedną panią z Kościerzyn też widzę, która uważa znakomite kandydatki na wójtów czy wójcinę, na starostów, starościnę, na szefowe samorządów, ale same sobie umniejszamy, że nie mamy jeszcze doświadczenia, że może ktoś inny i tak dalej. Same sobie odbieramy. I na przykładzie tutaj Agnieszki, która siedzi, już nie powiem która, bo jest parę Agnieszek, rozmawialiśmy a propos radny, bezradny w gminie, powiem, Sierakowice. I rozmawiamy o tym, że może Agnieszka by wystartowała w wyborach. Agnieszka, która jest szefową koła gospodyń wiejskich, ma rodzinę, dom, bardzo dużo obowiązków. I na to Agnieszka odpowiada, ale ja nie mam tyle czasu, żeby zostać tą radną. I ile oni czasu poświęcają? Ja mówię, ale czy ty badałaś, ile ten pan radny, bezradny poświęca czas na swoją aktywność publiczną, a ile ty poświęcasz czasu na to, na zaangażowanie w swoim kole gospodyń wiejskich? Więc proszę was, kochane, mówmy, otwierajmy się. Te dziewczyny, które kobiety mają kompetencje tego, żeby kandydować, a są tu na sali, wzmacniajmy się, żeby nasz głos też wybrzmiewał w debacie publicznej. Nie umniejszamy swoich umiejętności i swoich kompetencji, o to bardzo proszę. A jeśli potrzebujemy szkoleń z wystąpień i tak dalej, odbyło się ostatnio w Kulu z Ulkami, myślę, że bardzo dobrze, przynajmniej zostało dobrze ocenione przez również panie, które w dużych korporacjach pracowały. Patrzę na Olę teraz tam. To się szkolmy i KUL wspólnie z wami załatwi pieniądze, żeby program wsparcia aktywności kobiet był i się doskonalmy i idźmy i mówmy o tym, co robimy. To przepraszam tak na gorąco. To tylko chciałam do wypowiedzi Soliny. Słynna polska feministka dwudziestolecia międzywojennego Irena Krzywicka powiedziała, że gdyby rządziły kobiety, to nie byłoby wojen. I myślę, że to będzie najlepsze podsumowanie i zachęcenie państwa do działania. Tak. No to mieliśmy tutaj manifestację autosabotażu, manifestację wprost expressis verbis emancypacji, wyzwolenia się, wewnętrznego powiedzenia, a weź się zamknij, teraz ja będę mówić. Mieliśmy manifestację aktywności, czyli od emancypacji idziemy do aktywności, ale ja chciałem Panią zapytać o taką rzecz. W tym wszystkim, co Pani powiedziały, wybrzmiewa coś, co nazywam kulturą gorsetu. Każda z pań powiedziała o czymś, wiecie, gorset kojarzycie lepiej niż ja, zwłaszcza taki, który piekielnie mocno... Otóż cały czas mam wrażenie, że kobiety noszą na sobie ten silny gorset. I wojna jest skrajną postacią, która wymusza zerwanie gorsetu. Bo po prostu okoliczność jest taka, że nie możesz się zastanawiać, mogę, nie mogę, wypada, nie wypada, tylko po prostu muszę. Ale my, Bogu dziękować, nie jesteśmy w takiej skrajnej postaci. W związku z tym cały czas gdzieś ten gorset nas uwiera. I teraz jest jedna z metod, jeden z przejawów zrywania tego gorsetu. To jest gniew. Otóż jednym z elementów gorsetu, i o to chciałbym zapytać, bo to wybrzmiewało w paniach wypowiedzi, to jest właśnie to, a co ludzie powiedzą. Otóż jednym z elementów gorsetu jest to, a co ludzie powiedzą. To jest wdrukowywany wstyd, to taka metoda shamingu, takiego zawstydzania, że no, ale jak ty tam wyjdziesz, to i to jest w nas, w socjalizacji, że tego, że teraz wyjdę i to jest takie jaźń odzwierciedlona. Co ja sobie myślę o sobie na podstawie tego, że sobie myślę, że inni sobie myślą o mnie. Ponieważ ja sobie myślę, że inni sobie myślą o mnie, to ja sobie myślę o sobie, bo sobie myślę, że inni sobie myślą o mnie. I to jest nieustanna gra, że ja sobie wyobrażam te cudze wyobrażenia o mnie i teraz no nie wyjdę, bo Boże jedyny. To jest bardzo silny gorset. Jego się zrywa gniewem, ale gniew kobiet musi być elegancki.
Nie tak dawno pani mówiła o strajku kobiet i tak dalej. Mam różne doświadczenia. Mówię tutaj też o moich dziewczynach, o mojej żonie z uczestnictwa w strajku. Traumatyczne doświadczenia, bardzo złe doświadczenia. Potem ze względu na to, co spotkało nas z ramienia kuratorium i tak dalej. Ale rzeczywiście jest pytanie, czy ten gniew musi być elegancki? Co to znaczy? Co to znaczy tak wkurzenie kobiet? Czy on musi być właśnie ugrzeczniony, czy nie? Bo znam też głosy w drugą stronę, że jak nie jest elegancki, to jest zniechęcający, jest odpychający, jest zamykający dla samych kobiet, że nie chcemy się z tym identyfikować. Ale to jest tylko jeden z elementów. Ten gorset jest mocny, on ma różne rzeczy. I jak słuchałem to, o co Sulina zapytała, te bariery, to myślałem sobie i szukałem, gdzie panie powiedzą, jak sobie z tym waszym gorsetem właśnie instytucjonalnym, stereotypy, te wszystkie zachowania seksistowskie, panie nie użyły tego słowa, a trzeba przecież mówić wprost o właśnie zachowaniach seksistowskich, właśnie tym takim zawstydzaniu. To jest bardzo ciekawe i bardzo dziękuję za te refleksje, ale chciałbym, żeby panie teraz tak popatrzyły i powiedziały o tym, co z tego gorsetu na paniach jeszcze cały czas wisi, czy co uwiera. Czy jest coś takiego? Bo może nie ma. To by była ciekawa refleksja. Która z pań chce się z gorsetem zmierzyć? Chyba że panie na sali chcą. O, proszę bardzo. Mamy. Proszę bardzo. Dzień dobry, bo ja się tak trochę gotuję. Dziękuję za ten mikrofon. Tak, postaram się nie patrzeć. Natomiast myślę, że to jest sytuacja, gdzie bardzo słuszne jest powiedzenie o tym gorsecie. Natomiast z tego, co ja znam, jak jest szyty gorset, to ktoś go z tyłu zawiązuje, ktoś go zakłada. I mamy patriarchat, który nam bardzo dużo rzeczy związał i teraz nie ma czegoś takiego, że możemy sobie mówić, że mnie coś uwiera, że ja czegoś nie wiem. Przepraszam, ale przez wiele lat jesteśmy socjalizowane do roli kobiet, grzecznych, potulnych i tak dalej. Od 100 lat mamy prawa wyborcze kobiet w Polsce, 102,5 tak naprawdę. Mamy za sobą wiele lat patriarchatu i jesteśmy w momencie, w którym to mężczyźni się powinni przesunąć. Jeżeli pan wójt czy inny radny pozwala sobie na seksistowskie, obraźliwe komentarze, to na pewno ktoś stoi obok niego, jakiś inny mężczyzna i niestety to on powinien zareagować i powiedzieć: przepraszam, na twoim stanowisku takie żarty nie wypadają. Bo to już jest moment, kiedy niestety, ale ja się bardzo mocno buntuję, jeżeli my oczekujemy od kobiet, że to kobiety będą walczyły o swoje prawa, będą walczyły z seksistowskimi komentarzami i jeszcze będą rozplątywały gorsety, które im ktoś nałożył. Jesteśmy już w sytuacji, kiedy niestety, ale to mężczyźni muszą zacząć się troszeczkę posuwać. I ja rozumiem, że jakby my robimy wiele cudownych rzeczy i jakby jestem w sytuacji, gdzie moje działania feministyczne są działaniami z kobietami. Ja sobie je niesamowicie cenię, ale też nie łudzę się, że przez to, że jestem kobietą i 52% tego społeczeństwa jest kobietami, że wszystkie jesteśmy identyczne. Niektórym nam bardziej zależy na bycie liderkami, na tym, żeby być na pierwszym miejscu. Jest to całkiem okej, mamy inne potrzeby, natomiast umiejętność mówienia o tym, jakie są nasze potrzeby, umiejętność tych kompetencji miękkich i zobaczenie ich w społeczeństwie jest niezmiernie istotne. Natomiast żeby je zobaczyć i zrozumieć to, że nasze działanie jest działaniem z głębi serca, jest potrzebne to, żeby dać tą przestrzeń do tego, że mówimy innym językiem, mamy inne wartości, co oznacza, że ktoś się musi po prostu posunąć. Ja sobie pozwolę jeszcze zabrać głos odnośnie tego przesunięcia i tych kobiet w samorządzie, ponieważ nie ukrywam, że gdzieś pewne plany mam, ale co widzę, co obserwuję. Dwukrotnie byłam w komisji wyborczej i niestety, ale kobiety głosują na mężczyzn, bo ich zdaniem kobiety są niekompetentne. Więc jak my możemy oczekiwać zmian, jeżeli my się nie wspieramy? To ty mówiłaś o współpracy. Więc to jest taki ból.
czasem jest tak, że te kobiety Mężowie nie mówią, jak mają głos. Momencik. To nie ma takiej wolności, że mówimy bez mikrofonu. To jest też transmisja, nie powiedzieliśmy o tym, że Tak, jesteśmy... idziemy online, jesteśmy cały czas. To ja przepraszam. Po prostu tak. Chodzi mi o to, że ja często się spotykam z opiniami takimi, jak właśnie są wybory, że albo nie idę, bo i tak nic nie zmienię, albo będę głosować tak i pytają się mężów, jak mają zagłosować. To chciałam powiedzieć, że często jest też tak, nie? Ale w tym momencie jak to jest słabe? No to jest bardzo słabe. Bo jeżeli my oczekujemy zmian i nie chcemy na to wpłynąć, Mi się wydaje, że my nie mamy też, że większość tych kobiet, które mnie otacza gdzieś w małych miejscowościach, one nie mają tej świadomości. Nie chcą mieć albo jej nie mają. I teraz jak dotrzeć do tych kobiet, żeby tą iskierkę wzbudzić, żeby dać im świadomość, że one mogą, że one mają do tego prawo, że one nie muszą słuchać potulnie mężczyzn, tak? Bo tak zostały, nie wiem, czy wychowane. No po prostu nie każda kobieta to czuje. My to czujemy i dlatego tu jesteśmy, ale jest rzesze kobiet, które tego nie czują. I teraz jak zrobić, żeby one poczuły? Tak naprawdę dała Pani komentarz do Pani, która przed chwilą powiedziała, bo mamy właściwie pytanie o różne scenariusze. Na jednym biegunie jest teza, która mówi, musimy sobie tę wolność wyszarpać, wywalczyć, wypchnąć, rozepchnąć, no jakkolwiek nazwiemy to. Gdyby nie było takiego przekonania, nie byłaby praw kobiet różnych, również tych politycznych. No, kobiety sobie je wywalczyły nie dlatego, że się faceci posunęli, bo się nie chcieli posunąć. Przecież to doskonale wiemy. Ale jest drugi biegun, który mówi, o którym Pani powiedziała, że my nie będziemy tutaj walczyć. Czekamy, aż się faceci, oczekujemy, żądamy, że się faceci posuną. Ale ja bym się odwołał do tych badań, które są robione właśnie nad tymi wzorami męskości. To posunięcie będzie niezwykle trudne, ponieważ paradoksalnie musimy sobie uświadomić, że wzorce zachowań, wzorce socjalizacji kobiet są mniej sztywne niż wzorce socjalizacji mężczyzn. Innymi słowy powiedziałbym tak, o wiele łatwiej jest stać się kobiecie wzorem publicznym męskim zachowania, niż odwrotnie, niż mężczyźnie stać się, czy zachowywać się jak kobieta. Ponieważ kobieta, kiedy zacznie się zachowywać wedle standardu męskiego, na przykład w biznesie, w polityce, czy gdziekolwiek indziej, nie mówimy, czy to dobrze, czy źle, ale jak się zacznie tak zachowywać, nie straci swojej kobiecości. Nikt jej nie podważy. Najwyżej ktoś doda do tej kobiecości ten element męski. Ale w drugą stronę, jeśli mężczyzna zacznie się zachowywać zgodnie ze standardami kobiecego zachowania, natychmiast utraci swoją męskość. A w związku z tym, bojąc się tego, i to jest uniwersalne zjawisko, to jest bardzo ciekawe, ponadkulturowe, w różnych miejscach świata widzimy dokładnie te same zachowania i to sprawia o wiele większą trudność. Dlatego powiedziałbym tak, łatwiej jest wyszarpać, wydeptać, wypchnąć, rozepchnąć tą przestrzeń wolności przez kobiety, niż czekać na ustępstwo ze strony mężczyzn. Ono będzie znacznie trudniejsze. Teraz nie oceniam tego, czy to dobrze, czy źle. Generalnie uważam, że to źle. Ale to jest bardzo silny, może nawet silniejszy mechanizm. Musimy sobie zdawać z tego sprawę, kiedy myślimy o tym, jak powiedzmy ta rewolucja kobiet będzie przebiegała. No, uwzględnić po prostu ten fakt, który istnieje. Ta socjalizacja, bo to oznacza oczywiście, że socjalizacja, męska socjalizacja musi być robiona inaczej. Zwróćcie Państwo uwagę, że ostatnie lata jest o wiele większa dyskusja, rozmowa na temat zmiany socjalizacji kobiet, o socjalizacji mężczyzn, o wychowaniu chłopaków. Mówi się o tyle w proporcji do tego, co się mówi o socjalizacji. Jeden głos i za chwileczkę raz, dwa, trzy. Widzimy. A głosem do pana profesora. Myślę, że jedną z najważniejszych ról pełnią w tym momencie media, czyli nasza czwarta władza. W sposób, w jaki media przedstawiają kobiety i mężczyzn i wzorce, jakie panują w społeczeństwie, przekładają się na społeczeństwo bezpośrednio. Więc myślę, że tutaj to jest bardzo ważny głos. Media to jest taka instytucja, która w tym układzie, w tym całym procesie socjalizacji jednak, no nie ukrywajmy, jest jednym z wiodących głosów. No ale media mogą być różne też.
też, nie? I to też przynajmniej taką Ale mamy też nadzieję. adwocem w mediach właśnie to wybrzmiewa, że kobieta musi być ładna, najlepiej, żeby bardzo dobrze wyglądała, była wycofana, kulturalna. No jest taki, to nie jest stereotyp, to jest moda. Taka jest moda i to się kreuje. I no nie wiem, jak ja rano wstanę, to tak sobie myślę, patrzę w lustro, no nie no, żeby się wychylić, to ja się nie nadaję, nie? Okej. Raz, dwa, trzy. To ja może najpierw o tych mediach. My pamiętajmy, że dzisiaj też potężną rolę odgrywają media społecznościowe i te media takiego mainstreamu, o którym my mówimy, teraz podążają za tym, co mówią influencerzy i próbują nadgonić tę rzeczywistość wirtualną, niż jest odwrotnie. Ja to mówię jako osoba, która też w mediach pracuje, ale jeszcze wcześniej było pytanie o gorset. Gorset, który cały czas na sobie mamy, to są pozornie niewinne pytania. To są pytania wtedy, kiedy pojawiacie się panie na swoich aktywnościach, na przykład pozazawodowych, ale bardzo mocno społecznych. Ja nie wiem, ja to bardzo często słyszałam. To jest pytanie, które pozornie jest troskliwe. To jest pytanie, a dzieci z kim zostawiłaś? Zapytajcie swoich mężów albo partnerów, jeżeli macie z nimi dzieci, ile razy zapytali o to ich. I to też jest element tego gorsetu, bo my mówimy o tym, jak mamy się emancypować, tak? I o tym, jak zdobywać swoje prawa i zaistnieć w tym męskim świecie. A to jest bardzo złe założenie, bo popatrzcie na to, że cały świat tak naprawdę zawodowy skonstruowany był pod mężczyzn, którzy nie byli ojcami uczestniczącymi, tylko byli mężczyznami zapewniającymi byt rodzinie. Tak po prostu było. Dzisiejsi mężczyźni też jeszcze w tym systemie funkcjonują, chcą czy nie chcą, on tak został zaprojektowany. I ja pamiętam, kiedy ja jako mama małych dzieci nagrywałam audycje w domu, wysyłałam je, bo już przecież internet był od wielu, wielu lat, ale te prace, kiedy ja się nie pojawiałam w firmie po to, żeby powiedzieć dzień dobry, przepraszam, podbić tam kartę, traktowano troszeczkę jako pracę wybrakowaną. No pracuję zdalnie, bo nie może się pojawić na miejscu. Efekt pracy był ten sam. Kiedy zaczęliśmy myśleć inaczej o pracy zdalnej? Nie wtedy, kiedy kobiety mówiły, słuchajcie, my potrzebujemy takich rozwiązań, tylko wtedy zaczęliśmy mówić o pracy zdalnej jako, słuchajcie, to jest fajne, to w ogóle zostawia mniejszy ślad węglowy, pozwala nam bardziej być ze sobą, pozwala na większe uczestnictwo ojców w życiu dzieci. Zaczęliśmy o tym mówić wtedy, kiedy spadła na nas wszystkich pandemia, na obie połowy społeczeństwa. I to chyba pokazuje, że my w tym emancypowaniu musimy pamiętać o tym, żeby nie wchodzić na ten męski świat, ale żeby pamiętać o tym, że my musimy ten świat projektować na nowo, na naszych zasadach wspólnych i dzisiejszych kobiet, i dzisiejszych mężczyzn. Bo dzisiaj mężczyźni młodzi też chcą być uczestniczący w tym życiu rodzinnym. Jedno tylko adwocem. Badania nad przebiegiem pandemii pokazały, że ona nie uderzyła równo we wszystkie płcie, uderzyła znacznie mocniej w kobiety, ponieważ wyrzuciła je z powrotem do tej masy obowiązków, które już były rozdzielone. Więc tutaj też nie ma równowagi między jednym a drugim, a przynajmniej w niektórych, powiedzmy, strukturach klasowych, bo to też nie było oczywiście we wszystkich. Pani chciała jeszcze? Dzięki. Tak spróbuję króciutko. Ja tylko do tej tezy związanej z potrzebą zmiany tych ról, bo niewątpliwie jest tak, że te role bardzo mocno się zakorzeniły i tak jak mówiłaś, jakby dużo się rzeczy działo. Natomiast jest tak, że są społeczeństwa, które sobie trochę z tym radzą. To jest Skandynawia, która mówi, że obraz męskości to jest mężczyzna, który zostaje w domu z dziećmi i tak dalej, i tak dalej. I za tym trochę podąża Polska, dając urlopy tacierzyńskie, który chyba za miesiąc się w ogóle zmieni drastycznie i urlop przepadnie wtedy, kiedy ojciec tego urlopu nie weźmie i to będzie zdecydowanie dłuższy urlop. Ja myślę, że pewne standardy i pewne pokazywanie, jak role męskie muszą się zmienić, musi też iść od, że tak powiem, rozwiązań prawnych, od głowy, od rządu, który powie, że zobaczcie, to też znaczy być ojcem, że ja zostaję w domu, a moja żona wraca do pracy. To też znaczy być kimś, kto się zajmuje dziećmi, kto wychowuje, kto pozwala żonie zarabiać na dom. To też są standardy, które są potrzebne. To nie jest tak, że tylko i wyłącznie po prostu to może pomóc w tym, żeby te standardy męskie móc przyjąć lepiej. Ja myślę, że w ogóle bardzo
sami tutaj w tej dyskusji wpadamy w pułapkę, mówiąc o czymś męskim i żeńskim, bo powinniśmy szukać innych rozwiązań słownych na to, bo to nie do końca chodzi o zakorzenianie się znowu w tych stereotypach i socjalizacji w tym kierunku, w jakim jest ten łatwy podział ról, bo już z tej łatwości dawno wyszliśmy. A ja chciałam, słychać? Ja chciałam się nie zgodzić z paroma tezami, które tutaj padły, bądź stwierdzeniami. Po pierwsze, nie uważam, że gdyby kobiety rządziły światem, to byłoby mniej wojen, dlatego że od Kleopatry przez Wu Zetian po Elżbietę I i Margaret Thatcher, kiedy kobiety dochodzą do władzy, są bardziej bezwzględne niż mężczyźni. Też. I słuchajcie, naprawdę, kiedy popatrzymy na te kobiety, które w historii naprawdę dostały ogrom władzy, były bardziej bezwzględne niż mężczyźni z wielu przyczyn, tak? Od tego, że musiały tą drogę wywalczyć, chociaż niektóre ją otrzymywały, tak? Ze względów dziedziczenia, ale w tej chwili wielu polityków, socjologów na świecie drży, co by było, gdyby w Korei Północnej jednak obecnie panującemu się niestety coś przydarzyło i władze trafiłyby w ręce jego siostry, bo no, on jest przynajmniej nieprzewidywalny w swojej, przewidywalny w swojej nieprzewidywalności, a co do niej to już trudno by było w ogóle jakby dojść do tego, jak mogłaby postępować. Więc nie uważam, że kobiety są delikatniejsze, nie uważam, że kobiety są mniej waleczne i nie uważam, że kobiety uzdrowiłyby świat. Poza tym uważam, że kobiety tak naprawdę same są sobie winne, dlatego że nic nie stoi na przeszkodzie, żeby więcej kobiet było w strukturach władzy, żeby więcej kobiet, no nie wiem, piastowało stanowiska w rządzie, w samorządach. Ja myślę, że po prostu z jakiegoś powodu, znaczy dla każdej z nas z innego powodu, po prostu nie chcemy tego robić. Bo rodzina, bo dzieci, bo gorset. Tak naprawdę gorsetów, tak, tylko że ten gorset tak naprawdę myślę, że jeśli same, to jest tak jak z alkoholikiem, dopóki się nie przyznasz, że jest alkoholikiem, to z tego nie wyjdzie. Więc dopóki same przed sobą się nie przyznamy, że mamy gorset, a nie chcemy go mieć, bo wbrew pozorom bardzo wielu ten gorset odpowiada. To, co na przykład zrobiły Stany Zjednoczone na Bliskim Wschodzie, wstrzymając jedną, drugą, trzecią, piątą wojnę i chcąc wyzwolić kobiety, tak naprawdę z wielu tamtejszych społeczeństwach zrobiło im ogromną krzywdę, bo one po prostu nie były do tego ani predestynowane, ani one tak naprawdę nie chciały tego. Co prawda w tej chwili te społeczeństwa się bardzo zmieniają, ale też dzięki właśnie, co zabrzmi okrutnie, ale dzięki wojnie, ponieważ doszło do tego, że w krajach arabskich, szczególnie tych, w których jest szariat, no niestety kobieta, na przykład jak jej się zepsuje kran w domu, tak, bo kapie, no ona nie może do domu przyjąć mężczyzny, hydraulika, w związku z czym taka prosta zależność spowodowała to, że w tej chwili są kobiety dopuszczane do zawodów, o których w ogóle nigdy nie mogły marzyć, żeby można było pracować, na przykład hydraulik, bo kobietę do domu może wpuścić i jeszcze z nią tam przebywać. Oczywiście to jest wymuszone, tak? To było wymuszone przez wojnę, ale ja myślę, że w Polsce dopóki nie nastąpi jakieś takie duże przełamanie, tak jak na Ukrainie w tej chwili, co oczywiście jest dramatem, ale dla wielu kobiet jest to w pewnym stopniu wyzwolenie właśnie z tych gorsetów. No jak Margaret Thatcher doszła do władzy? No dlatego, że po prostu no takie, a nie inaczej społeczeństwo się zmieniło brytyjskie po II wojnie światowej, tak? W związku z czym ja myślę, że to tak naprawdę gdybyśmy same bardziej dążyły do tego, żeby nas było widać, to po prostu byłoby nas widać. A ten gorset to jest coś, co po prostu no same sobie musimy z siebie jakby zrzucić. No żaden facet z nas tego gorsetu nie ściągnie, jak sobie same go nie ściągniemy. Tylko pozwolę sobie odpowiedzieć pani. Oczywiście to nie były moje słowa, to były słowa Ireny Krzywickiej. Ja nie wiem, czy się pod nimi podpisuję, cały czas badam różne zależności, ale to, co powiedziała pani, to jest historia.
Myślę, że bardzo ważnym czynnikiem są aktualne uwarunkowania i to, jak zmieniają się kobiety, jak bardzo są świadome. Być może też zmieniamy się charakterologicznie, więc nie powiedziałabym, że te kobiety, które panowały te kilka wieków temu, to w tym świecie współczesnym znajdziemy takie same charaktery. Myślę, że mogłoby być zupełnie inaczej. A jeśli chodzi o startowanie w wyborach, jestem tego przykładem. Jak tylko skończyłam 18 lat, startowałam w wyborach do samorządu, do Rady Powiatu Kartuskiego. I jak jeździłam po wyborcach, po różnych okręgach, żeby tylko porozmawiać z ludźmi, wysłuchać ich potrzeb, to pierwsze co, to właśnie zazwyczaj panowie zwracali uwagę: o, pani tak pięknie wygląda, taka młoda, dobra, zagłosuję na panią, bo pani tak pięknie wygląda. I to jest jedyne, co państwo mogli mi w tym momencie powiedzieć. Więc jakby to też jest bariera, o których rozmawiałyśmy. To, co powiedziałam wcześniej, stykanie się po prostu z tym, że postrzegają nas przez pryzmat naszego wyglądu, a nie tego, co tak naprawdę jesteśmy w stanie zrobić dla tego społeczeństwa. A zagłosowali finalnie, czy? Zagłosowali, ale my akurat startowaliśmy z naszego stowarzyszenia Otwarte Kaszuby, więc jako grupa społeczników, i to też były kwestie tego, że były niepełne listy w najbardziej obleganych, że tak powiem, wyborczo okręgach, w związku z czym też nikt z naszej grupy do Rady Powiatu się nie dostał, ale był to dla nas dobry start i myślę, że może będziemy kontynuować to w następnych wyborach. Mogę tutaj jeszcze adwocem do wypowiedzi Oli, z którą mamy okazję, poznałyśmy się. W ramach też łączenia zasobów i wspierania się nawzajem, takiej solidarności, ja się bardzo cieszę, że Ola jest w naszym programie ulkowym, bo jakby trzeba to wspomnieć. Dla mnie Ola, która 16 lat była poza granicą naszego kraju, działała w dużej korporacji, trafiła przypadkiem, nie przypadkiem do Pomlewa w lutym, tak? Tam zlądowałaś i w przeciągu tych paru miesięcy została przewodniczącą Koła Gospodyń Wiejskich. Bardzo sobie cenię dystans Oli, bo to pokazuje nam pewne rzeczy, za które mogłybyśmy się zabrać. I czasami widzenie kogoś z zewnątrz, kto widzi więcej naszych zasobów, możliwości. I bardzo cieszę się, że jesteś w Ulkach i bardzo lubię tą twoją perspektywę, która też mi pokazuje i uczy mnie wielu rzeczy. Za to chciałam. Ale ja się oczywiście z nią radykalnie nie zgadzam. Nie jako facet, ale jako socjolog. Otóż to była klasyczna manifestacja osoby z wyższej klasy średniej, która mówi chcieć to móc. Tak nie jest. Ponieważ mamy bardzo dużo strukturalnych ograniczeń, o których też panie tu powiedziały. Uzależnień ekonomicznych, kapitału kulturowego, który wynosi się z domu, który nie jest tylko efektem celowej, założonej socjalizacji albo tego, że ktoś nie chciał się socjalizować. Ktoś po prostu nie miał szansy na to. Świat społeczny, w którym się wychowywał, normy, które w tym świecie obowiązują, które są opresyjne, ktoś mógłby powiedzieć, i nie są kwestią wyboru, i są bardzo trudne do kontestowania, do podważenia. To nie oznacza, że nie można ich kontestować, ale ta kontestacja jest bardzo trudna, ponieważ bardzo łatwo jest takiego kogoś, kto to kontestuje, to nawet w ogóle, zwłaszcza młodych ludzi, a młode kobiety już w ogóle jest łatwo poddać, no bo właśnie jedną ze strategii unieważniania jest to: o, ładnie pani wygląda, młoda jest pani, fajna pani jest, no dobrze pani gada, no to będziemy głosowali. Tak naprawdę jest to nieskrywany protekcjonalizm, który jest właśnie metodą unieważniania. Bo w tym momencie mówisz nawet wprost: nie jest pani godną tego, żeby się z panią pokłócić, żeby się z panią nie zgadzać, żeby z panią podyskutować. Dyskutować to my będziemy z tym facetem, który przyjdzie i powie: jo, chłopie, to tam gdzie ta droga, to tam musi być. To jest poważna rozmowa, a nie, że tutaj przyjdzie jakieś dziewczę, coś tam ładnie wygląda i coś by może chciało. Więc dlatego wyczulam panią na to, żeby mówić, kiedy mówimy, że my same jesteśmy winne sobie, to jednak trzeba widzieć te różnice. Bardzo często, to jest ostatnie takie zdanie w tym, ale jest bardzo często to jest zarzut kierowany do feministek, które są w wysokim tym przedziale społecznym, które manifestują, że super, jesteśmy mocne, damy radę, wszystko zależy od nas, tak? Ale zapominają o tym, że to jest 10%.
Pozostały procent jest w innym świecie i często zrobi mały krok, ale on znacznie więcej waży niż te wielkie kroki, które są wykonywane przez te, które mają ogromne zasoby. Więc na to wyczulam, jako socjolog jestem na te różnice społeczne bardzo mocno wytegowany. Słuchajcie, ja widzę. Najpierw raz, 2, 3. Ja bym chciała odnieść się do kilku rzeczy. Zacznę od tego, co powiedział pan profesor. Elegancki gniew. A dlaczego kobiety muszą elegancko się gniewać? Ja to pytam o to, nie mówię, że... Znaczy, to jest pierwsza rzecz, która mnie jakby tam ukuła. Z mężczyznami, sorry, ale to powiem, nie da się czasami elegancko rozmawiać. Zgadzam się z tym, co powiedziałaś, że czasami do głupców nie ma co się zrównywać, bo i tak z nimi przegramy, bo oni są doświadczeni. Ale czasami z mężczyznami się nie da inaczej po prostu rozmawiać. I wiem to po prostu na swoim przykładzie, bo przez wiele lat pracowałam przede wszystkim z facetami. I uczyłam się w szkołach przede wszystkim męskich, ale też przyjechałam kawał Polski, mieszkałam w różnych miastach i miejscach. I zgadzam się z tym, co powiedział profesor. Tutaj kobiety mieszkające na wsiach mają mega problem z tym, żeby uwierzyć w to, że one mogą i że mają moc sprawczą. I to jest podstawowy problem i to jest problem, z którym ja się też spotykam każdego dnia. Kobiety boją się wyjść z domu i powiedzieć o swoich potrzebach. I myślę, że takie debaty nam tutaj, jak jesteśmy, dają dużo, bo my pójdziemy z tą wiedzą do swoich małych, lokalnych społeczności i tam zaczniemy działać. Nie musi być elegancko czasami. Musi być tupnięcie, to będzie tupnięcie. Ale działajmy i przestańmy sobie podkładać świnie, bo kobiety kobietom są czasami najgorsze niż mężczyźni kobietom. Tylko jedna rzecz. Elegancja jest kwestią negocjacji. Co dla kogo jest eleganckie? Dla niektórych te rzeczy mogą być oburzające, dla innych mogą być eleganckie, więc ja tutaj absolutnie nie ma jakiegoś sztywnego standardu. Pilnuję jednak kolejności. Mocno będę protestować. Ale mocno będę protestować i byłam po tej pani. Dziękuję bardzo. No właśnie, skoro mamy mieć ten głos, to może dopuśćmy w naszych głowach do tego, żeby być asertywną. Mam coś do powiedzenia, czuję, że to moja kolejka, więc się o nią upominam. Drodzy Państwo, ja sobie tak słuchałam tej debaty i tak sobie myślę, kurczę blade, no naprawdę punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Ale chciałabym się odnieść do tej tezy, że my jesteśmy sobie winne. Może rzeczywiście niefortunnie można użyć tego słowa, że same jesteśmy sobie winne. Ale wiecie, taka mądrość w tych przysłowiach, które mamy w Polsce, tak? Jak masz na kogo liczyć, licz na siebie, tak? Więc myślę sobie tak, drugie powiedzenie, które mi bardzo mocno towarzyszy w życiu, na tyle ludzie mnie krzywdzą, robią ze mną co chcą, na ile ja trochę na to pozwalam. Ja oczywiście absolutnie zgadzam się, że mamy mnóstwo barier i ograniczeń wynikających z systemu, z kultury, ze stereotypów itd., ale pokażcie mi kobietę, pan profesor powiedział też, gniew jest emocją sceniczną, daje nam moc. Popatrzcie, co potrafi zrobić kobieta, która wkurzyła się na swojego pijącego męża, próbowała dobrocią, miłością, wszelako wszystkimi sposobami dawać mu do zrozumienia, że ona jest fajna, że dzieci fajne mu urodziła, że w ogóle jest zarąbiaszcza, tak? A jeżeli widzi, że już dalej się nie da, tak, to jak odejdzie i jak zacznie żyć na własny rachunek, to po prostu wszyscy się dziwią, że była taka kura domowa, a dała sobie radę. I ja gdzieś głęboko jestem przekonana, że nawet język polski, który mówi, że moc jest kobietą, siła jest kobietą, tolerancja jest kobietą, problem jest mężczyzną. Mamy mnóstwo przykładów na to, że w języku kobieta ma moc, tak? I wiecie, nie chcę też robić z tego zagadnienia, że my jesteśmy lepsze czy gorsze. Broń Boże, gdzieś czuję bardzo mocno też, we mnie pracuje słowo współpraca. Przecież my nie musimy rywalizować z tymi facetami. My się możemy uzupełniać. Przecież siła kobiety może wspierać mężczyznę i tak jest w dobrym, logicznym, mądrym związku, tak? Dlaczego miałybyśmy rywalizować? Dlaczego tak ma być? Przecież może być w tym wszystkim współpraca,
która da efekt po prostu synergii takiej, że nie? Tak sobie to wyobrażam. I tylko tak właśnie chciałam powiedzieć, że życzyłabym sobie, żeby te kobiety, które odważą się pójść na tą panią sołtys, tak, albo pójdą w kierunku robienia jakichś fajnych rzeczy lokalnych, żeby były przykładem, bo my się uczymy przez modelowanie. Jeżeli ktoś zobaczy, że ona dała radę, to następnych 5 pójdzie w ślad za nią. I wcale nie musi być tak, że my mamy się bić z tymi facetami, bo oni nam też są trochę potrzebni, no do licha ciężkiego. Tak samo jak, nie wiem, jakbym panów zapytała, no kobiety też w jakiś sposób są fantastyczne w życiu mężczyzny. I tu bym widziała pole do popisu. A wiecie, jak to się cudownie tak poczeka na efekty. Kropla drąży skałę. Dziękuję bardzo. No to działa. To ja pociągnę ten wątek, właśnie wątek współpracy. Oprę może to na swoim doświadczeniu, 20-letnim doświadczeniu właściwie w większości z mężczyznami pracy i współpracy. I to jest to wszystko, o czym tutaj mówicie, panie, o czym się mówi. Wszystko jest prawdą, wszystko jest ważne, ale to wszystko musi być wyważone. W tym naszym postępowaniu, w naszej pracy, to musi być tak i stanowczość, i elegancja, i kultura, i tupnięcie nogą czasami, ale nie może być wulgaryzmu, nie można się stać podobną do tych panów, którzy właśnie tak w ten sposób postępują. Nie jest to łatwe. To jest bardzo trudne. Mnie się udało jakoś współpracować. Jeszcze raz mówię, nie było to wcale łatwe, szczególnie i w Radzie, ale szczególnie z panami wójtami, którzy bardzo powiatu nie lubili od samego początku, bo powiat pewne zadania przejął, więc trzeba było w jakiś sposób walczyć z nimi. To były lata pracy, gdzie udało się wypracować taki model, że wszyscy wspólnie dla siebie jednak umieliśmy współpracować i pomagać. Co do tych wyborów, do startów w wyborach samorządowych, mnie to bardzo zawsze leży na sercu i bardzo mnie boli, że tak mało kobiet jest w samorządach. Podam przykład, że był taki rok, gdzie na te prawie 400 powiatów było nas 8 tylko kobiet starostów. Więc to też o czymś świadczy. Ale patrzmy też na nasze podwórko lokalne. Ile kobiet jest w poszczególnych radach? Gdzie jest jakaś kobieta wójtem u nas i czy była do tej pory? Ja się wielu rzeczy nasłuchałam, kiedy zostałam starostą. Nie dość, że nie Kaszubka, nie swoja, jeszcze baba. Jak tu z nią cokolwiek załatwić, ani przepić, ani To wszystko, ja sobie wypracowałam jakiś model, jak mówię, model takiego kulturalnego jakby ulegania, ale niekoniecznie. Kosztowało mnie to wiele. Były okresy, gdzie to mnie bardzo dużo kosztowało, ale się udało. Natomiast obserwuję na przykład w gminie Sierakowice, jak była pierwsza kadencja, druga kadencja Rady po transformacji, było kobiet w Radzie, nie pamiętam dokładnie, ale chyba z 7 albo z 8. W tej chwili jest 8.
obecna tutaj, pani radna? Jedna tylko. Dwie są. Dwie? Dwie są, tak? Pani Bogusia i pani... No, Pani ale też i był taki okres, że była tylko chyba jedna, albo nie było ani jednej kobiety. I też popatrzmy na inne rady, szczególnie te właśnie miejscowości, nie mówię o Kartuzach, ale o tych obszarach wiejskich. To też wynika, zresztą wspomniano tutaj, wynika z tego, że właśnie ten model kaszubski, no niestety nie wspiera kobiet, jeżeli chodzi o takie piastowanie różnych funkcji. No i też ja mówię to z pełną odpowiedzialnością, że też wiele pań mówi, a co ja się będę tam szarpać, a po co mi to jest potrzebne? Czyli są jakby dwie przyczyny tego. Myślę, że działalność pań w różnych organizacjach i w różnych kołach, w różnych środowiskach, szczególnie właśnie w środowiskach wiejskich, ma ogromne znaczenie. To wy musicie działać na rzecz takiego przełamywania tego stereotypu i próbować pracować nad kandydatkami do przyszłych rad. Bo proszę pani, jak jest szalenie ważne, żeby była równowaga kobiet i mężczyzn, bo ja ze swojego doświadczenia wiem, że panowie, mężczyźni preferują same projekty twarde. Projekty miękkie to w ogóle proszę zapomnieć. To jest strata pieniędzy. Takie jest zdanie panów wójtów, burmistrzów, starostów też. Jaka strata pieniędzy? Ja zawsze mówiłam, to co, buduj bez przerwy te drogi, chodniki, nie myśl o edukacji, o kształceniu jakimkolwiek kulturowym, społecznym i co? I kto jeździ po tych drogach potem? Kto szaleje? No właśnie. Dlatego też kobiety myślą troszeczkę innymi kategoriami i to jest właśnie potrzebne, bo wtedy uda się przeforsować, uda się przewalczyć, że trzeba i na tę działkę również kłaść ogromny nacisk. Dobrze. To ja posłuchałam pani Janiny i wychodzę jeszcze bardziej ze swojej strefy komfortu, wejdę w polemikę, bo jedna rzecz mnie tutaj zastanawia. Wydaje mi się, że a propos tej kultury odpowiedzi i to, jak żyje język, pracując naprawdę z różnymi grupami, czy to młodzież, czy to osoby dorosłe, czy to przyjeżdżająca grupa, bo chce pójść w teren z korporacji, ale może to też być grupa z Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie. Są różni ludzie i ja zaobserwowałam, że do nich mówi się, z nimi się porozumiewa, bo to nie chodzi, żeby mówić, tylko żeby z nimi rozmawiać, prowadzić dialog, wtedy się do nich trafi, ale wtedy język jest elastyczny. Ja sobie nie wyobrażam, jak moja mama, która zarządzała w pewnej firmie, zarządzała zespołem, gdzie była przewaga facetów, jakby powiedziała, uprzejmie ciebie proszę, przenieść ten silnik z punktu A do punktu B. To by w ogóle nic nie uzyskała. To ona musiała przeklnąć, żeby doszło to do realizacji. I tutaj ja jednak bym chciała zaznaczyć, że my jesteśmy czasami zbyt grzeczne. I ta grzeczność powoduje, że nas się nie słyszy. I ja rozumiem, że inaczej będziemy się zachowywać w kościele, inaczej będziemy się zachowywać w szkole, inaczej będziemy się zachowywać na debacie. Ja też bym użyła innych słów, tutaj się próbuję kontrolować. Natomiast to, co mi się w kobietach podoba, że one są szczere. Faceci też to mają, ale kobiety jednak mówią otwarcie, co tak na dłoni wybrzmi i jakoś tak nie ma tych takich zahamowań. I jeżeli panują i pilnują języka, chowają się.
I to też jest dla nich taka bariera, żeby, nie wiem, podziwiam was, że chcecie brać udział w tych wyborach i tak dalej, to nie na moje nerwy. Ja będę trzymać kciuki, zabiorę do lasu na lasoterapię ewentualnie, ale tak właśnie wydaje mi się, że to uczenie takiej grzeczności jest jednym blokerów, nie? Bo jeżeli ja mam ochotę odpowiedzieć czy to kobiecie, czy facetowi, który na przykład uznam, że mi ubliża, to ja powiem dosadnie, nie będę chciała być grzeczna w tym momencie. Ale rozumiem, że ważne jest, aby panować nad kulturą języka, bo dajemy jakiś przykład, jak chcemy rozmawiać, tak? Natomiast są sytuacje, w których trzeba sobie pozwolić na szczerość, nie? Tak mi się wydaje. Także... A może pani nieźle zrozumiała, bo ja tak do końca taka... Grzeczna też pani nie jest, tak? Nie, ja taka bardzo ugrzeczniona to nie byłam, nie. Tylko mówię o takim języku, wiecie, który no kobiecie na przykład nie przystoi, no. Ale czego kobiecie nie przystoi? No co, podczas sesji co, będę kląć? No przepraszam bardzo. Nie, ale to absolutnie to nie chodzi o kobietę, a mężczyźnie też nie przystoi. Ale mnie jako staroście na pewno nie przystawał. To jest bardziej kwestia tego, że mamy podejście takie po prostu indywidualne do osoby. Nie, kochana, nie. To po prostu kultura pewnych spotkań w pewnej grupie, no jednak wymaga. Można powiedzieć ostro, swoje racje, nigdy nie pozostawałam dłużna, nigdy, ale. A natomiast gdzie trzeba było, gdzie można było sobie pozwolić, to też sobie pozwalałam na to. No tak, czyli właściwie doszłyśmy do konsensusu, po prostu język dostosowujemy w tym momencie do sytuacji, do konkretnego wydarzenia, do osób, do naszych odbiorców. Właśnie, który się tak czy inaczej zachowuje. Dobrze, jeszcze mogę ja słowo, tylko tak jakby pytanie rzucone w salę. Bo ja może też się wychowałam i dużo przebywałam z Duńczykami i mi się marzy, ja się zastanawiam, czy to w Polsce jest możliwe. Ja nie chcę krzyczeć, ja nie chcę przeklinać, choć czasami to czynię i osoby na tej sali wiedzą. Ja chcę, jak rozmawiamy na tematy ważne, tak jak dzisiaj, przecież my się wszyscy słuchamy. Nie trzeba uciszać, nie trzeba prosić o skupienie i tak dalej. To się dzieje, a często uczestniczę w spotkaniach, i gdzie uczestniczą mężczyźni, kobiety, gdzie się, żeby się dobić do mikrofonu, dorwać, trzeba się przekrzykiwać, trzeba krzyczeć lub też namiętnie oglądać to, co jest w telefonie. Ostatnio takie mam. Więc czy w ogóle to jest możliwe, żebyśmy my, Polacy, nauczyli się ze sobą rozmawiać kulturalnie, emocjonalnie, ale kulturalnie, uważnie słuchać, zadawać pytania i słuchać aktywnie tego, co druga strona ma do powiedzenia. Mnie się to marzy. Ja mam nadzieję, może nie za moje życie tutaj na tej ziemi, ale może moje dzieci i tak dalej. No, tak. Tam koleżanka Judyta, tak? Ja jeszcze ja tylko króciutko chciałam powiedzieć właśnie o tym języku, co Edytka wspomniałaś. Ja pamiętam, że my miałam takie perypetie. Pamiętam, byłam tą współorganizatorką strajku kobiet pierwszego w Kartuzach i pamiętam, jak wywiad zrobił ze mną między innymi redaktor Tomasz Słupczyński, który tutaj jest, i tam mi się pierwszy raz zdarzyło w sensie takim publicznym, że przeklnęłam. I muszę wam powiedzieć, że to jedno przekleństwo, gdzie ja na co dzień nie przeklinam, bardzo, bardzo długo za mną szło. I to było w pracy i w to otoczenie, które mnie otaczało. Ola, wszystko okej, ale dlaczego ty przeklnęłaś? Tobie w ogóle nie wypada, ty w ogóle nie powinnaś, no gdzie? I to było tylko jeden raz, słuchajcie, a to toczyło się parę miesięcy jeszcze później. I to nie faceci, kobiety, tak? Ale kiedy pani drugi raz przeknie, nikt się już nie będzie dziwił. Właśnie. Proszę bardzo. To ja troszeczkę jeszcze wrócę może do początków tej dyskusji, bo pan profesor jako socjolog na pewno się zgodzi. Z społeczeństwem jest tak, że zawsze jest jakaś grupa aktywistów, tych, którzy chcą działać, i to nie jest tak, że to 100% będzie zawsze uczestniczyć w takiej działalności społecznej, w NGO-sach i tak dalej. Tylko jeżeli jest na przykład 30% aktywistów, to oni będą i w KGW, i w Stowarzyszeniu na Rzecz Rozwoju Wsi takiej i takiej, po prostu będą się rozdwajać, roztwarzać i te swoje ręce na pokład kłaść na różnych płaszczyznach. W środowiskach wiejskich, o których my mówimy, tak, bo chodzi o to, żeby te panie, które świetnie działają w tej lokalnej społeczności, odważyły się także
właśnie zawalczyć o swoje miejsce w samorządzie. I my mamy taką bardzo trudną sytuację, że jest na przykład KGW, który robi fantastyczne projekty, pisze fantastyczne projekty, ale to są panie w fartuchach. I o te same mandaty, czy to pana w Radzie Sołeckiej, czy w Radzie Gminnej, będzie startował pan, który pojawia się w mundurze jako strażak. On może robić mniej, ale inaczej będą podchodzić ludzie, którzy nie będą wnikać w to, co to koło gospodyń wiejskich akurat zrobiło. Inaczej będą głosować na panią w fartuchu, a inaczej na pana w mundurze. I to jest niestety takie bardzo brutalne realia. Więc może należałoby naprawdę zacząć od podstaw i zacząć odczarowywać to, może nie, ale odczarowywać to KGW. Jak was zapraszają z pierogami, to powiedzcie super, ale my mamy taki bardzo dobry projekt na plac zabaw dla dzieci, to my chcemy na przykład przyjść na tą radę i najpierw opowiedzieć o projekcie, a potem wy pomożecie nam pozmywać. Ja wiem, że to jest mała zmiana, ale ta mała zmiana może faktycznie zmienić więcej, bo to jest to, co widzą nie tylko media, czy media społecznościowe, bo ostatecznie ten plakat wyborczy to będzie taka jedna głowa właśnie z kilkoma hasłami. A myślenie hasłowe to jest myślenie stereotypami. Zmienić kategorię w turnieju kół gospodyń wiejskich. O, tak! W ogóle możemy zacząć rozmowę na ten temat. To ja teraz do 3 tematów nawiążę. Jedno to ten język, którego powinnyśmy używać, nie powinnyśmy. Ja ostatnio jednemu panu musiałam powiedzieć, że bardzo proszę, żeby mi pan dupy nie truł. I to pomogło. To może nie było ładne, to może nie było grzeczne, kulturalne, ale podziałało. To była sprawa, o którą ten pan próbował suszyć mi głowę, nie dotycząca zupełnie mnie. I to pomogło. Widziałam duże zdziwienie. Mi to ulżyło. Sprawa, jakby temat się zamknął, więc może od czasu do czasu, nawet jeśli to jest nieładne, niekulturalne, to myślę, że też dla własnej higieny warto dać sobie prawo czasem do tego, żeby może nawet niekulturalnie, niegrzecznie się zachować, ale jednak postawić trochę twardo granice. Także nie pozwolimy sobie też na przekraczanie gdzieś tam, przekraczanie pewnych granic, wchodzenie w nasze poletko. To taki jeden temat. Drugi temat to wywołany tutaj już temat też kół gospodyń wiejskich i tych turniejów. Ja się bardzo cieszę, w tym roku nasze koło z gminy Sierakowice wygrało ten powiatowy turniej kół gospodyń wiejskich, ale ja za każdym razem mam taką, może jestem czepialska, ale mam taką niezgodę w sobie, jak na ten turniej mam jechać. Strasznie irytuje mnie to, że to panie mają wejść w tą rolę tych, które będą skakać, zabawiać, a na koniec na scenie brylują panowie w garniturach, którzy zrobią sobie z wszystkim, nie są nawet na całości tego, nie oglądają tych pań. Oni przyjeżdżają tylko wręczyć te nagrody. Ja też rozumiem, że każdy z włodarzy naszych ma mnóstwo obowiązków, ale to jest trochę tak, że mnie to strasznie razi, że właśnie, że te panie tak jakby tam mają skakać same dla siebie, a na koniec do tych zdjęć przyjadą panowie po to, żeby się obfotografować. No ja mam jakąś niezgodę na to. Tak średnio lubię przez to ten powiatowy turniej. Ja też wiem, że paniom to sprawia przyjemność, że część pani lubi to występowanie, gotowanie i tak dalej, ale mówię, ja mam na to jakąś taką wewnętrzną niezgodę, że to tak, a nie inaczej wygląda. A druga rzecz to też moje takie lekkie czepialstwo i tutaj do pana profesora. Jak zaczęła się, tak znowu wychodzę ze swojej strefy komfortu, bo nie znoszę mówić, ale tak, jak zaczęła się ta konferencja? Tutaj Sulina wszystkich ładnie, wszystkie panie przedstawia. Pan profesor rzucił jakimś takim tekstem, no już nie przytoczę go teraz w pełni. Gorąco trzeba się rozebrać. Jak odebralibyśmy kobietę, która tak zareagowałaby na przedstawienia mężczyzn? No gdyby przedstawiano u nas... Ja wiem, że my jesteśmy po prostu wychowani w tej kulturze takiej, w której kobiety właśnie postrzega się przez pryzmat tego, że jak wyglądają, to takie jakieś upupianie. No ja tak odebrałam. To może jest tak, że może w ogóle nie taka... że może w ogóle nie taka była intencja, ale ja tak jestem z tych trochę czepialskich, czy później jakiś taki tekst, a co ja tu będę z wami, i takie ucięcie. No to takie traktowanie nas jako tych bab, no, ale to takie już w kontekście czepialstwa. Nie, to nie czepialstwo, ja przyjmuję, chociaż nie taka była intencja, ale zawsze się zastanawiam nad tym po czasie, niestety,
co człowiek zrobi, a jak zostanie to odebrane. Nie? To raczej chodzi o to, żeby strasznie mi ciepło było, a sprawa zaczęła się być poważna, a nie, że nie ten kontekst, ale przyjmuję, że... Ale nie, no bo problem jest taki, że my się wszystkie na to śmiejemy. No może panie to odebrały inaczej niż ja, a ja tak mówię, kurczę, a dlaczego my się uśmiechamy, kiedy mężczyzna mówi, że oj, robi się gorąco, bo wchodzą kobiety. No ale ja jestem czepialska. Okej. Nie, bo Maciej, Tomasz chciał. Ja tylko do tych zdjęć panów w garniturach na scenach zawsze. Przyjrzyjcie się panie swoim wójtom, burmistrzom, którzy są na wszystkich uroczystościach, imprezach od początku do końca, a którzy przyjeżdżają zrobić tylko zdjęcie albo w ogóle nie przyjeżdżają. Ja to obserwowałam przez całe lata i niestety to jest bardzo przykre, ile różnych jest czy koncertów organizowanych, czy jakichś innych uroczystości. No i są tacy, którzy nigdy nie są z ludźmi. To też powinno dać do myślenia. Co to znaczy zapracowanie? Każdy z nas jest zapracowany. Znowu powiem ja, to tak trochę brzydko, ale starałam się być na wszystkich uroczystościach, które były w powiecie organizowane. Nieraz jeździłam od jednej gminy do drugiej, żeby być, bo po to właśnie ludzie pracują, chcą coś pokazać, a my powinniśmy ich doceniać. I to poddaje też tak pod rozmyślanie. Tomasz, nie, to tutaj chciałem powiedzieć, że z tymi kobietami to głosu nie dojdziesz. Nie, no łatwo nie jest, ale ja tylko jedno zdanie do tego turnieju. Ale czy to też nie jest tak, że znowu my same sobie to trochę robimy? Kto projektuje tą imprezę, kto ją wymyśla? W tym gronie, no ale tak, Pomorski Ośrodek Doradztwa Rolniczego, ale no w tej liście osób, z którymi się kontaktujemy, tam zgłaszając choćby te zespoły, są głównie kobiety, więc to znowu my kobiety wymyśliłyśmy tą imprezę tak, że na koniec mają nam przyjechać mężczyźni. Dlaczego my tych nagród nie rozdamy we własnym sosie, skoro te występy są dla nas samych, tak, dla samych kobiet, to po co my na koniec musimy mieć, dlaczego, żeby ta impreza była ważna, dlaczego ona rangi nabiera dopiero wtedy, kiedy my zaprosimy oficjeli? Skoro to jest impreza, na której dobrze bawią się same koła. Kto nagrody funduje? Kto funduje nagrody? A to jest inne pytanie, czy nagroda fundowana musi być wręczana Czy nagroda fundowana przez gminę musi być wręczana przez włodarza? Ale to jest z kolei, wiesz, w drugą stronę, że ja. Dobrze, proszę bardzo. Zabiorę głos jako jeden z niewielu mężczyzn na sali i powiem wam, drogie, piękne panie, mądre panie, powiem wam, że nam, feministom, nie jest lekko. Dlatego, że wy nie wiecie może o tym, ale my istniejemy. I posłuchajcie siebie ostatnie 2 godziny. Jaki obraz mężczyzny jawi się z waszych wypowiedzi? Pijak? Szowinista? Seksista? Pan w garniturze? I tak dalej. Ja dlatego zdjąłem marynarkę. Szanowne panie, gdyby zebrać 40 mężczyzn, którzy by w ten sposób rozmawiali o kobietach, to bylibyście seksistami. Prawda? Więc jakby poddaję to pod wasze przemyślenia. Jesteśmy, istniejemy, feminiści są na tym świecie, to jest po pierwsze. Ja rozumiem, że wajcha, że to jest prawo wajchy. Jeżeli przez wiele setek, dekad, ostatnich lat, tysięcy lat był patriarchat, to teraz tą wajchę trzeba przełożyć i ona będzie przełożona na drugą stronę na zasadzie odreagowania. Okej, ja to szanuję, ja to przyjmuję, ale apeluję też o zdrowy rozsądek i o to, żeby dostrzegać to, że jesteśmy. Mówicie o gorsecie. Wydaje mi się, że nie da się, mam niewielkie doświadczenie w tej materii, ale wydaje mi się, że zasznurować gorsetu nie da się bez pomocy czyjejś, więc jeżeli mężczyzna go sznurował,
to równie dobrze mężczyzna feminista może wam go pomóc rozsznurować. Tylko musicie chcieć tej pomocy od mężczyzn, prawda? Ja nie mówię od wszystkich mężczyzn, ale naprawdę my istniejemy, powtórzę. I trzecia rzecz to jest taka, żebyśmy też nie dali się zwariować. Ja już zadeklarowałem publicznie, że jestem feministą, chodziłem na strajk kobiet, dzielę się z Edytą obowiązkami na tyle, na ile kto potrafi i może. Generalnie nie ma tematu, że ja pracuję, a ty sprzątasz, czy... Nie ma, ale nie dajmy się zwariować. Ja ostatnio oddałem do redakcji książkę, gdzie napisałem, użyłem sformułowania piękna kobieta. I mój redaktor stwierdził, że to jest seksistowskie sformułowanie. I tutaj, Marta, do ciebie. My cały czas, oprócz tego, że jesteśmy ludźmi, to mamy naturę taką, jak zostaliśmy stworzeni. I jakby tego, powiem coś, co być może zabrzmi bluźnierczo, ale my czujemy do siebie pociąg płciowy, seksualny. My nie przestajemy być kobietą i mężczyzną. Oczywiście ja wiem, że mężczyźni nadużywają. I nadużywają. Ja wiem, że to jest niesmaczne, wykluczające. Ale nie możemy tego przekreślić. Bo nawet jeżeli będziemy udawać, że tego nie ma, to jest. I nie widzę nic niestosownego w powiedzeniu, że ktoś jest piękny, a jeżeli jest mądry, to mogę dodać, że jest mądry, jak się przekonam, że jest mądry. A jak jest głupi, to powiem, że jest głupi. Piękny i głupi, piękny i mądry, brzydki i tak dalej. Zachowujmy się normalnie po prostu. Jeżeli ktoś by mi powiedział, co się nie zdarza, że jestem przystojny, to bym się nie obrażał. Naprawdę, nie miałbym z tym problemu. A jeżeli ktoś by powiedział, że po 15 minutach rozmowy, że jestem również mądry, to tym bardziej. W każdym razie to są takie moje refleksje i nie stosujcie panie tylko kija, bo stosujecie kija, ci źli mężczyźni, ale warto wybrać tych dobrych mężczyzn i dać im marchewkę. I to wszystko. Przepraszam, to się rzadko zdarza, ale ja muszę. Słuchajcie, a propos tego gorsetu, to przecież pokojówki, damy do towarzystwa ubierały panią, czyli one zasznurowywały. A kto rozsznurowywał w Alkowie? No nie te panie. W związku z czym naprawdę, słuchajcie, gorsety były ściągane zawsze przez mężczyzn, a zakładane przez kobietę. No tak, ale to, że tak powiem, chodzi mi o samą kwestię sznurowania. Tak mi się skojarzyło. Przepraszam. I słuchajcie, jeszcze drugie zdanie a propos kobiet współczesnych. Ja przepraszam, panie profesorze, proszę nie myśleć o klasie wyższej i najwyższej, ale słuchajcie, dwie bardzo współczesne kobiety z bardzo różnymi mężami. Michelle Obama i Hillary Clinton. Hillary Clinton całe życie stała przy swoim mężczyźnie, zresztą stworzyła go. Bardzo mądra kobieta, która wykorzystała jako jedna z pierwszych dam w ogóle możliwość publicznej pracy. Zreformowała w dużym stopniu służbę zdrowia. Kobieta, która, no wiele można powiedzieć o Clintonie, ale może no nie do końca, że był takim cudownym mężem. Natomiast oni oczywiście są małżeństwem dalej formalnie, natomiast ona podczas tych najtrudniejszych dla nich dni zawsze mówiła stand by your man, stój za twoim facetem, bo jesteś jego oparciem. Oczywiście to jest kwestia polityki, tak? To jest kwestia jakby wpływu na decyzje właściwie światowe, no więc wiadomo, że chociażby z tego powodu ta kobieta za bardzo wyjścia nie miała, tak? No niemniej jednak druga kobieta, czyli Michelle Obama, z mężczyzną, który mówi sam o niej, że gdyby nie ona, to on by w życiu prezydentem nie został. On mówi, że kiedyś ją spotkał, jeszcze jak byli takimi znajomymi tylko, siedziała w restauracji ze swoim kolegą i on kiedyś jej zadał pytanie, słuchaj, wiesz, a co by było, jakbyś za niego wyszła, a nie za mnie? To on byłby prezydentem. Więc słuchajcie, ja uważam, że to nie jest tak, właśnie nawiązując do pana słów i tego też, co powiedziała Basia, która gdzieś tam na sekundkę nam umknęła,
że dobrze by było, żebyśmy w tych małych naszych właśnie strukturach takich czy wiejskich, czy powiatowych jednak brały udział w tym życiu takim, powiedzmy, publicznym, ale właśnie może na zasadzie tego takiego uzupełnienia się z mężczyznami. To znaczy najpierw się tam wkręćmy, a później zobaczmy, co możemy zrobić. Że może nie od razu taką straszną kontrą, bo ja na przykład uważam, że najważniejszą osobą w moim życiu jest mój mąż i wcale się tego nie wstydzę. To znaczy nie uważam, żeby to było coś złego, że na przykład nie moja mama. No moja mama jest cudowna i dzięki niej no jakby nasza rodzina wygląda tak, jak wygląda, ale ja już wyszłam z domu i teraz już nie mieszkam z mamą, tylko mieszkam z mężem. I uważam, że gdyby nie on, to moje życie byłoby po prostu niepełne. I na przykład, przekładając to na nasze struktury samorządowe, to jak się już wejdzie do takiego samorządu, to dobrze może by było właśnie współpracować z tymi mężczyznami, a nie ich kijem po łbie. Także dziękuję za tą opinię. Proszę bardzo, mikrofon do tyłu, do pani, tak, proszę. Ja chciałam wspomnieć o Działa. dwóch sprawach, nie? Po pierwsze, kto wychowywał tych szowinistów i seksistów? My to robiłyśmy przez lata i ja myślę, że w dużej mierze to się stąd właśnie bierze, że my inaczej wychowujemy dziewczynki, inaczej chłopców. Dziewczynkom się mówi, bądź cicho, siedź w kącie, a znajdą cię, bo ja tak byłam wychowana. Chłopcom się mówi, no tak, ty musisz zdobywać, tak, ty nie możesz płakać, broń Boże, ty musisz być silny i to my to robimy, więc chyba czas zacząć od tego, nie? Żeby zacząć wychowywać od małego dzieci, że są równe, tak? Że chłopiec może płakać, że dziewczyna może być przebojowa, tak? To powinniśmy zmienić. Teraz druga sprawa. Ja jestem właśnie tą stereotypową kobietą z KGW. Jak pani tu mówiła, że pani ma takie doświadczenia, to, że ten wygląd oceniają. No ja mam to samo, tylko w drugą stronę. Jak mnie właśnie tacy panowie w garniturach widzą, to myślą, o, typowa właśnie gospodyni domowa, tam wylazła gdzieś ze wsi, tak, i tutaj chce wielce tam pokazywać cokolwiek, no gotować, tak, tańczyć na tych turniejach. Jakie tam są konkurencje, nie? Gotowanie, taniec, śpiew, tak, potrawa, strój, nie? A gdzie dalej, nie? Ja na przykład nie jestem, wbrew pozorom, nie jestem taka stereotypowa. Jeżdżę na turnieje krzyżówkowe. Od wielu lat. Książek przeczytałam multum. Przychodzą do mnie ludzie ze wsi i tak patrzą na te półki z książkami. Ty to przeczytałaś? Mówię, tak, nawet kilka razy. Jedy, co to było, nie? Straszne. Więc mówię, no te stereotypy, no czas najwyższy je zmienić. I tu, jak pani tutaj Judyta wspomniała, kto te konkurencje wymyśla? No podr, tak? Ale no, czy te kobiety? Czy tam jakiś mężczyzna to wymyśla? Nie wiem. Ale faktycznie nas stłaczają, nie? No, takie stereotypy właśnie. Okay. Kobieta tylko może gotować i z koła gospody nic poza tym. Umówiliśmy się z Suliną w taki sposób, ja troszkę panie jeszcze będą miały ostatnią rundę, Sulina kończy, ale ja najpierw anegdota. Najpierw do tego, o czym mówiła pani starościna. W gminie Lipnica, mojej gminy, skąd pochodzi moja rodzina, drugą kadencję nie ma żadnej kobiety. Ja kiedyś zapytałem, no ale to jest najbardziej kaszubska gmina, statystyk. No ale dlaczego? Jedna z ciotek mi powiedziała, wiesz co, my nie mamy czasu, niech oni co tam idą do tej rady, więc pogadałem, a tej przyjdzie do domu i mój rzekł na co obecny. Oczywiście to jest żart, to jest taka formuła usprawiedliwienia, ale jednocześnie my mamy bardzo dobrą sołtysinę. Ja mieszkam na wsi, która właściwie miasto mam za płotem, niech tam zostanę. I tuż przed wyborami samorządowymi przyszła do nas nasza pani sołtys, bardzo dobra pani sołtys, i zbierała podpisy. No to ja pytam, a pani jakie tam ma miejsce na liście? No tam oni mi tam dają. O nie, ja podpiszę tylko wtedy,
jak pani tam pójdzie i powie, nie żadne 7, tylko 4 miejsce mam być radną. Mówi pan? Ja mówię, w życiu, no inaczej nie ma gadki. Poszła i powiedziała. I nie było co robić, musieli dać 4 miejsce. Bo inaczej by powiedziała, to ja mówię, to bez sensu, to nie po co pani będzie kandydować? Pani nie kandyduje. No jak poszła, to jest duża wieś, nie? To tam mandat się dostaje. Chcesz mieć mandat? Dawaj dobre miejsce. Wszystkie panie namawiam do tego, żeby nie odpuszczać. Na zasadzie, że no wiesz, nie, no to tam znajomy, krewny, weźmiesz parę głosów, przyniesiesz. Nie. Ja zrobię, ale nie będę robić, nie będę aktywna. Ja zrobię różne rzeczy, wydarzenia, zobaczycie, że zrobię, ale jeden warunek. Miejsce tam, które jest miejscem biorącym, a przynajmniej daję szansę. I rozliczycie mnie z tego, ile ja tych głosów przyciągnę. A nie na zasadzie takiej, że kumpelsko. Ja nawet jak słuchałem tu pań, to napisałem sobie, kurczę, taki dobry wnieść projekt. 1000 kobiet na radne. Na Kaszubach. Bardzo bym chciał tego, żeby naprawdę zrobić i obstawić wszystkie gminy, powiaty, ale naprawdę powiedzieć sobie, bo pierwszy klucz to jest, że musi być masa kandydatek. Nie 20%. Masa. Bo statystyka po prostu działa. Jak jest dużo, to prawdopodobieństwo, że wejdą, będzie dużo większe. Nawet jeśli będą właśnie w różnych rozlokowanych. Zgadzam się z panią starościną, że dzisiaj jest gorzej niż było na początku transformacji. Pamiętam, jedna z pań zrobiła pracę magisterską o kobietach w regionalnej elicie politycznej, województwach, które wtedy powstały. I muszę powiedzieć, że jak wracam do tego tekstu i porównuję go z dzisiejszym składem sejmiku, ale również funkcyjnymi, to widzę, że nie ma progresu. Jest jedna rzecz, która się zmienia i to chcę, żeby panie to wykorzystały. Pojawia się świadomość i naprawdę proszę mi wierzyć, że ludzie się tego pilnują, że jak ustawiają debaty, ustalają, rozdawają funkcje, to wpada, kurczę, nie ma kobiet. Potrzebujemy kobiety, choćby po to, żeby, za przeproszeniem, te zołzy nie przyszły, się nie czepiały. Bo już się tego boją. Ale to znaczy, że to już jest w głowie. To jest już jeden element, który oznacza, że trzeba mówić, no dobrze, to teraz nie, że w ogóle są, tylko w tych dobrych miejscach mają być. Czyli mają dostawać dobre funkcje. Bardzo do tego namawiam i zgadzam się z tym, że i wszystkich przestrzegam. Nawet ostatnio byłem na spotkaniu pracodawców i tak dalej. Na spotkaniu pracodawców gala, sami faceci wręczający nagrody samym facetom. Jedna pani profesor weszła po nagrodę, po czym jak schodzili, dostała tę nagrodę, wręczało 3 rektorów, był prezydent pracodawców i tak dalej. Jak schodzili ze sceny, to oni wszyscy, ona na końcu. Moja żona mało tam z krzesła nie spadła. Mówi, co to w ogóle jest? Sami faceci. I to jest dramat, bo przecież siedzieliśmy, wszyscy jak wychodziliśmy z tej gali, mówimy, to co? Nie ma kobiet przedsiębiorczych? Nie ma w zarządach, nie ma w tym? To jest niemożliwe. To nie jest z losowania, to jest z nominacji, czyli siedzą ludzie i nominują. I nie zobaczyli na tej liście, ale chodzi o to, że ci, którzy nominują, nawet jeśli jest samo grono facetów, to już musi to widzieć. I o to trzeba naprawdę się upominać i mówić, no nie, sorki, ale na to się nie zgadzamy. Jest jeszcze jedna rzecz, która bardzo moim, tym co pani tutaj powiedziała, jest kwestia estetyki. Estetyka jest polityką. Było widać na tej mojej nieszczęsnej marynarce, za co sorry. Nie miałem intencji, ale tak się zdarzyło. Ale estetyka, owe mundury czy fartuchy, to jest tak samo jak erotyka jest kwestią polityki, estetyka jest też kwestią polityki. I to nie chodzi o to, drogi kolego Tomaszu, że nie podobają nam się kobiety, że nie mówimy, że są ładne i tak dalej. Chodzi o to, jaka jest rola estetyki w rozgrywce, która się toczy. Bo jeśli to jest na zasadzie komplement, okej, każdy przyjmie, fajnie, jakby ktoś mi powiedział, że jestem przystojny, też się będę cieszył. Ale jeśli ktoś mi powie, że jestem przystojny i zamyka mnie tym, to znaczy mówi, koniec, twoja rola się na tym skończyła, to jest problem. I faceta się tak nie zamknie, a kobiety się w taki sposób zamknie. I to jest problem. Tak samo jak właśnie koła gospodyń
I ja chciałbym, żeby takie performanse się zrobiły, żeby kobiety weszły jako koło gospodyń wiejskich, ale nie partychu. Tylko żeby się wszystkie kobietki odwaliły super hiper, że ci goście, te pingwiny w garniturach będą wyglądali jak smutasy. Żeby zagrać estetyką, albo żeby sprowokować estetyką. Że wszystkie kobiety ubiorą się, no i dobra, będzie rozdanie nagród, ale my wszyscy, chwila przerwy, wyjdziemy i wszystkie wyjdziemy w garniturach. W krawatach. Ubierzemy się tak jak wy. Zagrajmy w taki sposób. Zróbmy, jak się będziecie czuli. Ale my wyjdziemy w garniturach, a wy nie. Wy też wyjdźcie i przebierzcie się w krótkie shorty. Wyjdźcie w takie, wiecie, lacze, dresy domowe, bo my jesteśmy w fartuchach domowych z kuchni. Wy wyjdźcie też domowo. My będziemy ładnie w garsoneczkach, w sukienkach, a wy wyjdźcie w tych szlorach. Zobaczymy, jak się poczujecie. Estetyka jest bardzo ważna. Ona służy umniejszaniu, ona służy deprecjonowaniu, ona służy zamykaniu w taki sposób. I to naprawdę nie chodzi o to, żeby się ładnie, nieładnie, to czy tamto. Nie, tylko to jest gra o władzę. To jest gra symboliczna. Estetyka jest, tak samo jest, jeśli idzie o język. I normy, które rządzą językiem. To jest też sfera władzy. Dlatego ja dyskutowałem z moją żoną bardzo mocno, kiedy były strajki kobiet. Moją żonę, to jest nauczycielką, bardzo to denerwowało, to słynne słowo, które nie powiem, ale ja nie mam z nim kłopotu, żeby je powiedzieć. Ale to była kwestia właśnie tego, że odpycha, zniechęca. Dlaczego tak działa? Bo tak działa norma. I wyczuwam, że to, o czym mówi pani staroślina, tego właśnie dotyczy. Ale norma jest wtedy obowiązująca, kiedy obowiązuje wszystkich. A kiedy ona obowiązuje tylko jedną stronę, pytanie jest takie, czy pani kolega, jeden czy drugi, który mówi i gdzieś go nagrali i powiedział i przeklął, czy wszyscy się jemu dziwicie? Nie. No więc właśnie, to jednak chodzi o to, właśnie cały czas mówimy, co wypada, co mi nie wypada i tak dalej, ale to wtedy rozmawiajmy o tym. Ja mogę przyjąć, że kobiecie nie wypada, mnie to nadal, jak idę i słyszę młode dziewczyny, które ze sobą rozmawiają językiem takim, którym tego, ale to mnie nie drażni, dlatego że są młode dziewczyny. Tylko, że w ogóle mnie to drażni. Ten sposób komunikowania. Nie dlatego, że są to młode dziewczyny. Więc zwracam na to uwagę, że norma, kwestia takiej obyczajowej, to jest kwestia władzy. I to, o czym my tutaj rozmawiamy, to nie tylko kwestia samorządu, to jest cały czas rozmowa o uroszczeniach władzy, o dopuszczaniu do władzy, wypychaniu, domykaniu, tworzenia przestrzeni do władzy, gdzie właściwie z tą władzą będziemy mogli wchodzić. I w tym kontekście ostatnia rzecz. Właśnie, co zmieniamy i siła przykładu. Powiedziałbym w taki sposób. Przykład nie wszystko zmienia, ale jest niezbędny. Przykład jest niezbędny. On nie gwarantuje nam niczego. Czyli przykład kobiet, które radzą sobie w samorządach, w firmach, w szkołach, gdziekolwiek, w wielu, wielu miejscach. Jest tego masa. Masa. Uważam, że to jest już masa krytyczna. I to przyspiesza. Ale jest przykład rodzi zobowiązaniem. Wyższa klasa średnia i tak dalej. Rodzi zobowiązaniem. Poczucia odpowiedzialności za to. Często jak z żoną dyskutujemy, przyglądamy aktorki, celebrytki, ale również inne, profesorki, biznesmenki, z jaką łatwością mówią o tym, jak się kobiety powinny zachować. To jest strasznie deprecjonujące, bo dociera do wielu kobiet, które nie mogą się tak zachować. Jak ktoś mi mówi, że a ty powinnaś być taka i taka, a ona nie może być taka, to jest gorzej, niż by nie mówił. To jest kwestia odpowiedzialności. Jesteś tam po to, żeby pomóc, a nie po to, żeby mówić, a to wszystko jest nasza siła, my powinniśmy zrobić. Czyli przykład jest po to, żeby być zaangażowany. Dlatego, czyli być włączony, by uczestniczyć, być razem. Mnie męczyło, kiedy chodziłem na protesty pod sądy, kiedy chodziłem właśnie na strajk kobiet i tak dalej, że nie widziałem często, to nie tylko dotyczy kobiet, to dotyczy też facetów, ale tych, którzy pracują w tych sądach, tych, którzy są prawnikami, którzy są lekarzami, którzy są tymi. Ja ich nie widziałem, albo widziałem ich za mało. To mnie męczyło, to mnie irytowało, to mnie smuciło, bo ci, którzy są gdzieś tam, muszą być z ludźmi. Nie mogą oczekiwać od tego, że młode dziewczyny zrobią, bo zrobią, ale one też chcą widzieć, że jest rezonans, że jest wsparcie, że jest odpowiedzialność, że ktoś jest razem z nimi. Czasami jest po to potrzebny, żeby dać poczucie bezpieczeństwa. Więc wydaje mi się, że
w tym, co panie mówią i w tym wezwaniu, też w tym, co Sulina, co jest mi bardzo bliskie, nie możemy milczeć, panie nie mogą milczeć. Bardzo dziękuję Judycie za zwrócenie uwagi i mnie to konfuduje, ale jestem bardzo wdzięczny, bo mam takie dziewczyny, Miłka, moja Hania, pozdrawiam, jak oglądają. No, nie mają żadnych tych, ty słuchaj, pach i właśnie, żeby prostować się w głowie i pilnować na przyszłość. Nie milczeć, wchodzić, angażować się, brać odpowiedzialność. I byłem bardzo poruszony tym, że w tylu miejscach na Kaszubach był strajk kobiet. Teraz jak wyglądał, że umarł, bo tam oczywiście mówili, no ale nie ma i tak dalej. Mówię, słuchajcie, przeszły przez to dziesiątki ludzi. Już się nauczyli, że można być, że można powiedzieć, że można zorganizować, że umiemy, że jesteśmy razem. To jest kapitał, który zostaje. On wróci. Ja jestem absolutnie przekonany, że wróci, oby w dobrym momencie. Liczę na, jak tu padało od zmiany, to zmiana. Sulina, Ale to jeszcze słowo dla naszych gości na koniec, tak? Te panie, które czują, które chciałyby ostatnie słowo na dzisiejszym spotkaniu, bo nie kończymy tej rozmowy. To znaczy, ja bym się chciała odnieść do słów pan Tomek, tak? Tak. Pana Tomka, że my tu tak demonizujemy tych mężczyzn, że alkoholicy, seksiści i tak dalej. Tu nie chodzi, większość pewnie pań ze mną się zgodzi. Nie chodzi o to, że my ich demonizujemy, tylko my wyłuszczamy te czarne perełki, które nas gdzieś tam też pleczki, które nam doskwierają, tak? Ja w życiu bym nie powiedziała, że wszyscy mężczyźni są okropni i tak dalej, ponieważ patrząc na moją rodzinę, na mojego tatę, który naprawdę jest tak cudowną osobą i to było motywacją gdzieś tam do pozyskania takiego, a nie innego męża. I mój mąż też we wszystkich działaniach mnie niejako wspiera. Gdyby nie on, nie oszukujmy się, mnie by tutaj też nie było, tak? Ja nie mam problemu właśnie, u nas jest w drugą stronę w zasadzie, że to częściej mnie nie ma, aniżeli ja jestem. Bo zdarzają się dni, gdzie ja wychodzę rano, tak, i wracam, nie wiem, 22:30, gdzieś tam przemknę się w międzyczasie. I nikt z tym problemu nie ma, ani moje dziecko, ani mój mąż. Także jak najbardziej my doceniamy tych, czy swoich mężczyzn, czy tych, którzy nas otaczają, aczkolwiek no też musimy wyłuszczyć te sprawy, które nam nie pasują. Bo pewnie też na niektóre rzeczy nie każda z nas wcześniej zwróciła uwagę, a być może to się wkręci nam bardziej w mózg i my zaczniemy opierać się temu. I dzięki temu oporowi sprawimy, że tu nie chodzi właśnie o rewolucję, tak, kobiet, tu chodzi o ewolucję. O to, żeby stopniowo wprowadzać pewne zmiany, tak jak pani tam z tyłu powiedziała, chociażby wychowując nasze dzieci. Ja swoją córkę akurat wychowuję na, mam nadzieję, w przyszłości mądrą kobietę. Mądrą właśnie aktywnie społecznie. Zresztą ja to widzę, że ona aktualnie mnie naśladuje, za mną podąża. I to jest dobra droga, aczkolwiek w pewnych kwestiach też nie możemy się zatracić, tak jak akurat tu z tym bardzo się zgodzę, że z tej patriarchatu na matriarchat. Ja bym chciała to gdzieś w połowie. My się musimy uzupełniać, to jest na zasadzie yin-yang tych dwóch półek pomarańczy, jabłka, czegokolwiek. My musimy współpracować, uzupełniać, wypracować ten konsensus razem, żeby dojść do czegoś. Dziękuję. Refleksje kończące, która jeszcze... Ja bardzo bym chciała podziękować za tą debatę. Tutaj też padło słowo asertywność, ono jest bardzo ważne, żeby po prostu się czasami nie zgadzać na pewne rzeczy, które nam nie leżą. Ale taką najważniejszą refleksją i wnioskiem zarazem, albo prośbą jest do organizatorów debaty, żeby jak najszybciej zwrócić się z takim wnioskiem do organizatorów turniejów kół gospodyń wiejskich i miejskich, bo też takie są, bo słyszałam, żeby absolutnie zmienić tę konkurencję i bardzo was tu proszę, ty jesteś z koła, prawda? Tutaj pani z Sierakowic, tam pani. My nie uczestniczyłyśmy. Bardzo. Bo po prostu Tak. Bardzo proszę, ja bardzo lubię takie konkrety, które wynikają z dyskusji, żeby to był jeden z wielu konkretów, żeby poszło za tym
No niektórzy lubią te pisma, więc napiszmy pismo z prośbą, że takie wnioski tutaj wysnuliśmy w trakcie tej debaty, że po prostu nie będą panie uczestniczyć w takich konkurencjach, które są według nich nie do przyjęcia i niech same panie zaproponują, jakie będą kategorie przy pomocy panów feministów, ale po prostu jeżeli nam to nie leży, to zmieńmy. I zmieńmy to od razu, bo się ugotujemy jak ta żaba. Co prawda jest bardzo gorąco, ja już się czuję tą żabą, ale ona nie wyskoczy z tego garnka. I panie po prostu nie wyskoczą z tych szuflad czy gorsetów, jak to zwał. Bardzo proszę o to. Ja się pod tym chętnie podpiszę. Dziękujemy bardzo. To teraz tak, żebym wszystko powiedziała, co chcę, bo zaraz się zagubię. Po prostu tyle wątków tutaj dzisiaj poruszyliśmy, że można naprawdę, może się taki chaos w głowie zdarzyć i mi się taki przytrafił. Aczkolwiek tak, po pierwsze, na co chciałam zwrócić uwagę, to taka prośba do Państwa. Ja jestem też przedstawicielką mediów, więc żebyśmy po prostu bardzo mocno zwracali uwagę na to, jakie media wybieramy, żebyśmy się nie zamykali też w bańce informacyjnej, ale dobierali te media i też analizowali, w jaki sposób te kobiety, ale też mężczyźni i osoby trzeciej płci, czy osoby transpłciowe, bo myślę, że o nich zupełnie zapomnieliśmy dzisiaj, jak są przedstawiane w tych mediach. Więc to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, co chciałam powiedzieć teraz, to o szacunku do siebie, to na pewno, żebyśmy właśnie nie traktowali świata tak dualnie. To, co też powiedziałam przed chwilą, czyli pamiętajmy, że nie są tylko dwie płcie, ale tych płci jest zdecydowanie więcej. Jeżeli są Państwo zainteresowani tym tematem, to myślę, że do socjologii można sobie sięgnąć Giddensa czy innych teoretyków. Natomiast miałam jeszcze taką bardzo ważną refleksję i teraz może oddam głos, to może, a nie, już wiem, dobra, już wiem, bo spojrzałam na Ciebie, Ewelino, i właśnie mi się przypomniało. Moja koleżanka z roku, z wokalistyki jazzowej, napisała taką piosenkę, wykonywała ją ostatnio podczas egzaminu z wokalu i sobie bardzo mocno wdrukowałam właśnie, tak podążając za słownictwem pana profesora, w siebie. Zacytuję. Michalina Kujawa, pewnie Państwo znajdą gdzieś w internetach, jej utwór pod tytułem ABCD. Refren brzmi tak. ABCD do zrobienia na dziś, poczuć się fair, przyjąć prawdę i iść. ABCD do zrobienia na dziś, odwołać sabotaż. Odwołajmy ten sabotaż na siebie. Dziękuję. Я б хотіла, щоб кожна з нас зрозуміла, що є вольною особою. І коли кожна з нас зрозуміє, що вона є вольна, вона зможе робити wszystko. Вона зможе бути генералом, вона зможе бути презесом, вона зможе бути дуже piękною маткою вдома. І щоб кожна з нас зрозуміла, де стоїть та грань, де і ким вона може бути. Ну, завжди пам'ятайте, що ви є вольні. Jeszcze to jest mocno. Myślę sobie o tym, że tak jak kiedyś ktoś powiedział, wszyscy jesteśmy w drodze i to od nas zależy, ile zabieramy z tej drogi i co komu dajemy. Więc może taka ode mnie rzecz, żeby być świadomym tego, co się wokół nas dzieje, na co się zgadzamy, na co się nie zgadzamy i żeby nie myśleć, to nie wypada albo dlaczego, tylko po prostu robić rzeczy, które podpowiada nam serce i nie bać się, bo bardzo dużo zależy od tego, że my kobiety na przykład teraz się spotkałyśmy i od tego, jak my będziemy się wspierać na różnych etapach. Idźmy do przodu. Dziękuję. Proszę Państwa, trzymajcie kciuki, bo przygotowujemy duży projekt badawczy, pierwszy nad kobietami w województwie pomorskim. Mam nadzieję, że razem z Urzędem Marszałkowskim jest cała ekipa i uda się do jesieni przyszłego roku zrobić pierwsze duże, przekrojowe, wielokierunkowe badania nad kobietami. Wtedy na pewno, jak to zrobimy, będziemy robili spotkania, będziemy na ten temat dyskutowali. Za metropolią też. Tak, cały region, właśnie o to chodzi. Tak, ja jeszcze oddam,
kończąc nasze dzisiejsze spotkanie, bo to jest taki mały przystanek, albo mały, ważny przystanek w drodze do tego, aby się poznawać, dzielić zasobami, wspierać. I to, co powiedziałam na początku, że czujemy, i to dzisiaj też wybrzmiało, jako Kaszubski Uniwersytet Ludowy wraz z wszystkimi reanimatorkami, ulkami, uczestniczkami dzisiejszej debaty, próbować stworzyć ofertę wsparcia kobiet aktywnych, które działają na obszarach wiejskich, abyśmy się mogły te świadczenia wymieniać, doszkalać i tak dalej, bo dużo jest do zrobienia, to, że jest taka frekwencja, udział i takie ważne głosy pokazuje, że taka potrzeba jest, więc bardzo chciałam podziękować naszym gościniom, wszystkim uczestnikom i uczestniczkom dzisiejszego spotkania. Chciałam powiedzieć, że idziemy dalej i to, co powiedziałaś, ten postulat, to Iza i kto jeszcze, telefonicznie Marysia, a propos turnieju kół i zmiany kategorii, zaczęło się już kilka dni temu, zaczęliśmy o tym rozmawiać przy takich wzmożonych przygotowaniach do turnieju, więc chętnie udostępnimy przestrzeni i włączymy się w przygotowanie czy zaproszenie do rozmowy o tym, jak turniej powinien teraz wyglądać. Ale też zapraszam serdecznie do tego, co się będzie działo. Będziemy ogłaszać na naszej stronie facebookowej do działań, które będą realizowane w tym roku przez ULKI, czyli uczestniczki Uniwersytetu Ludowego Kobiet Aktywnych i reanimatorki Wiejskiej Kuźni Pamięci, bo to, co dziewczyny będą robić, panie, wspaniałe rzeczy włączające społeczność lokalną i mężczyzn, i kobiet, i dzieci, a już najbliższa teraz w sobotę na Złotej Górze. A kolejna rzecz jest taka, że 26 listopada tego roku w Ośrodku Kultury i Sportu w Żukowie odbędzie się nasza kolejna debata, spotkanie o aktywności kobiet. Kobiety mają głos, gdzie panie z jednego programu drugiego pokażą, pochwalą się tym, co zrobiły i będziemy te tematy, które dzisiaj wybrzmiały, dalej kontynuować. Chciałam też poprosić, dobrze, już tu koledzy mi pokazują, że oczywiście serdecznie zapraszamy na organizowany przez nas w KUL-u bogaty zespół współpracowników, pierwszy ogólnopolski festiwal Uniwersytetów Ludowych, który odbędzie się w Koszałkowie, tam gdzie zimą zjeżdżamy na nartach i na sankach, w dniach 28 i 29 lipca, to jest czwartek, piątek, to będzie też przestrzeń do tego, aby pokazać, co robimy, aby rozmawiać o ważnych rzeczach, delektować się przepiękną muzyką, smacznym jedzeniem i też rękodziełem. Kawa, herbata, dalej, kontynuujmy dalej, ale chciałam jeszcze kolegę Mariusza poprosić, naszego feministę, tak żebyś podziękował naszym gościniom małym prezencikiem stworzonym przez lokalną artystkę Bożenę Zaborowską, która działa ze swoim mężem, feministą Tadeuszem Zaborowskim, a oto mamy tam te prezenciki, zaraz mogę, że nie, dasz radę. To takie podziękowanie za wasz udział, za to, że się zgodziłyście, bo wiem, że może dla niektórych nie było tak łatwo, żeby tutaj... Właśnie, ja też mam tak, o właśnie, jak już przywiozłem, to dam właśnie książkę o kobietach gdańskich. Proszę bardzo, mam nadzieję, że niedługo powstanie też taka. Dzięki za... Czy kolory są przypadkowe? Właśnie. Słuchajcie, no burza obrazków. Burza blasków. Dziękuję też profesorowi Cezaremu, że zechciał to zrobić u nas w KUL-u i oczywiście Dominikowi, Piotrowi, którzy dbają o to, żeby transmisja poszła w świat, żebyśmy byli słyszalni. Zapraszamy na kawę, ciasto, kanapki, rozmawiajmy dalej. Jeszcze raz dziękujemy i do zobaczenia. Do zobaczenia.